Saludos, bon bini un bia mas den bo programa Word TV. Mi nomber ta Elsie Haddox y awe nos ta bay conversa cu un gran artista, Albert Windster, conoci como Soundman, musico y tambe ta bezig cu nos ancestry, nos antepasadonan y tal bes nos ta bay papia tambe cos ta spiritual. Nos ta wak con leu nos ta yega, pero awe ta un open gesprek. Sigur. Saludos. Bon bini den nos programa. Danki pa e invitashon. Ya, manera bo mes a introdusí mi, Albert Windster, músiko, mi ta den e parti di spiritualidat, zonido i tambe parti ancestry di nos hendenan, nos kultura. Precies, anto m'a bin seca bo pasobra e prome be cu mi a tende di bo ta a base di musico, mi ta bin acerca bo, anto danki pa Edsel Juliet drenta den contacto cu bo y hopi artista ta, tur artista aki na Hulanda conoce bo, sa ta kin ta Albert Windster, ke men di bo ta den sound, bo por splika nos kiko bo ta hasi den sound pasobra mi ta kere tur hende konosé bo pero tòg tin hende nobo ta nase no, bo por splika nos ta kita bo trabou den e área artístiko? Bon, mi ta traha den e parti di, laga nos bisa, nos kue promé e parti di live sound, einan mi ta traha meestal ku bandanan, mi ta hasi shownan ku nan, anto mi ta hasi e parti di zonido, Coordinacion tur e parti di e show, e parti di techniek, hopi bia. Anto e ora mi ta haci e parti di mixing segun cu e concierto ta bay, manera cualke un otro ingeniero. Anto mi tin e parti di studio tambe cu mi ta haci grabacionnan, mi ta haci grabacion pa gruponan, artistas, solista, anto Mi ta produsí ku nan. Mi ta traha hopi bia e parti di areglo, e parti di mixing, mastering, anto hasi e produkshon. Ke mi manera mi ta komprende ta whole spectrum, ke mi bo ta live komo soundman tras di konopinan i tambe bo ta den studio manera nos ta mira patras. Esaki ta home studio aki na Amersfoort ke mi bo ta graba na Amersfoort, y si tin trabao mas grandi bo tin studio mas grandi tambe pende nan sa. Sí, sí, sí. Ke mende mi por hasi, mi por graba gewoon na un otro kaminda, kaminda hende nan no tin last di sonido, mi ta graba un drums, trompet, conga, whatever, enton despues mi ta bin kas ku e filenan, mi ta hasi mix akinan. Sí, sí. Anto hopi bia mi ta graba, laga nos bisa kan hende nan ta bin, nan ta gusta tin hende nan ku tra kuné hopi bia kaba, nan ta gusta bin kanta kinan, seka mi na kas. Sí, pasobra mi ta mira e akustik ta hopi bon. Sí, ke nan ta bin graba na kas, anto nos ta saka bon sound, anto sobrá ku nan nos ta graba na studio. Ok, sí, mi ta kere mi ta lag'é asina, mi a keda sin sende lus bo tras, pero no ta nada, e beeld ta bon, mi ta lag'é manera ta. Ok. E vibe ta bon, mi kere ku tuma lus, pero no ta problema. E ta bai, e ta bai bon? E ta bai bon, pero lag'é bai asina numa. Pero bo por konta nos un tiki mas ta kita ti ta bo programanan favorito ku bo ta usa pa mix eseinan? Ya, mi programa ku fe dia mi a kuminsá, eigenlijk mi a kuminsá ku Cubase. Anto awor ki tende mi ta na e vershon 12. Anto ya, mi a traha kuné tambe durante ku mi tabata na e studio, na e skol di, e skol di di sonido. Anto ya, mi a keda traha kuné te awe, pero mi sa traha ku Logic Pro tambe tin bia. Esei tambe mi ta usa, pero esun preferí ta Cubase. Anto mi ta usa Waves plugins nan pa extra agrega color, bepaalde functie di compressor, so e compressienan tin biaha ta duna bo un bepaalde klank, e simulacion acustico keseinan. Anto bo ta haña un color toch un tiki vintage, bo ta haña un poco. Anto mi ta usa diferente plugins manera Waves, FabFilter, diferente otro. E nomber grandinan, si. Brainworks. Anto ki bo ta pensa awor pasobra awendia mi a sende lus tòg den background p'e nan si nan mira un kambio. Lokual ta pasa ta bo ta mix in the box i out of the box tambe ke meni si nan ke hardware bo ta traha Tambe ku bo compressor ku tur bo kos ta bini pafó. So bo ta mix live tambe si? Si, pasobra mi a siña e parti di analoog. Di mes bo sa ku e kosnan ta traha analoog tambe. Si. Ya, solamente ami no ta trahando hopi kuné. Pero si mi a yega mi mami ta traha kuné gewoon. Si, pero lokual mi a komprendé tambe ku i mi a skucha tambe ku eigenlijk awendia ku digital ku analog ta kasi menko. Si, pasobra si bo ta komprendé e laga nos bisa e bases di e analog, bo ta hasié riba e digital. Solamente den digital bo tin mas opshon ku bo por kambia, bo mes por krea bo bo mixing manera bo ke, bo mixer, bo ta stèl e in ku tur bo kosnan manera bo ke. Sí, sí, sí. Esei ta e diferensia for di un analog ku un digital, pero en prinsipio tur kos ta keda mesun kos. Sí, e kualiteit wòrdu ta ni minder van, e ta keda menko, anto tin ora bo por buta asina tantu plugins Bo laga paso pareu. ora bo koe e gainan di internashonalnan, Nan ta travel ku nan rèki di analog ke Dubai usando digital. Sí. Pero nan ta patch in meskos ku nan ta patch for di un rèki analog normal bai den un analog mixer. Paso nan e warmte, paso e e Sí, de bèrdat. e hardware nan, e e kosnan ku nan tin den dje, e e chipnan ku tur e konan, e ta na bo un warmte di analog. Precies, precies, precies. Nan ta p'esei e koneinan no ta bai pèrdí, e kompresornan. Bo a mira ku nan ta simulá esei na den Wavelab tambe ora nan ta purba simulá esei. Wave a bai hopi leu kuné, si. Ta, si, si, bèrdat, si. Anto nan tin bunita package i nan ta no ta reklama nos hasi pa Waves, ta gewoon e ta e ta bo gewoon tin native tin ye mas, pero et is e ta e ta e ta e ta un hopi leuk. Ta kende studio grandi ku tin Elvis ta atrobe kaminda Rod Stewart na. Bisa kòl ke mi ah ta p'e mi ma. E ta op de punt van mi tong pero ma kos. Bali ta mi ta usa mai les e nan. Posada di kon mi ta bisa lokual mi bai mi bai ku artista einan un bento lokual mai hopi leuk tabata ta ta el a bai el a mix einan compleet komo koordinador no el a djis aregla asei anto a trende kanta e kanshon anto despues bo ta mira kon nan ta E grabashon ta den Waves, pero nan a kombiné ku un par di plugins den Waves, anto ku tur e hardware nan manera bo ta bisa pafó. Anto bo ta mira ke e ta hopi leuk pa mira. Wisseloord Studio. Juist, precies, esei mi ta buska ku mi por haña. Sí, tur e artistanan hulandes i buitenlandse. E ta un dje studionan mas grandi, mas konosí na Hulanda tambe. Hopi artista grandi graba nan, tantu djakinan pero tantu lo internashonal tambe, hopi, hopi artista. Anto wak, mi sa ku tin aki na Hulanda, anto te na Kòrsou tambe, tin hopi hende sa ken bo ta i nan poña bo. Anto Souiso mi ta bai buta bo Facebook link aki bou tin mas kos ku mi por buta kinan si hende nan ke aserka bo. Mi sa ku bo ta yen trabou kaba pero mas por bin ser presenta. Si, ya mi number telefòn tambe ta available si. Ok. Ke mi ta e ta. Nos ta but'é for di e kos aki ke men abo ku ta skucha òf mira si bo kai su informashon pasobra mi ta komand'é ta bai no duna mi solamente su Social media mi ta haci su telefon tambe. Email tambe bo por. Email mi ta bute boy de video aki y bo ta yena mi canal tambe pasobra Albert Winster ta hopi bon bezig riba tereno musical anto cu Ancestry riba Facebook ke men bo ta yele en tin mester yu introduccion pero toch ami ta ta kere riba mi canal pa comparti locual e cosnan ke sa y ta descubri anto e tin bon trabao tambe ta haci riba tereno musical y ancestry di nos. Ke mei mi ta buta esey, telefon, bo mail, bo Facebook canal tin mas social media ya nos a bisa tur menciona tur. Si, mi tin YouTube canal, esey ta den, mi tin cu update esi, pero mi tin mi YouTube canal tambe gewoon bou di mi nomber, Albert Winster. Ok, bo tin Instagram cu tur esey, no tur locual, bo tin TikTok, mi ta buta tur. TikTok tambe mi tin. Mi ta buta tur aki bou, aunke bo ta cosa pa hendenan cu ta. Riba YouTube ta bai caminda bo ta. Anto kico mi kier a bisa artistanan pasobra bo ta traha hopi cu hende di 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 Hulanda, Corsou e men bo ta den tur mercado bo ta. Pero nos ta gericht awor aki pa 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 nos hendenan crioyo. Ora mi papia crioyo pa mi ta breed no. Sint Maarten tambe ta den. Saba, Sint Eustatius, Bretaña, Boneiru, Aruba, Kòrsou. Pa mi ku Antias no a kibra pa mi ainda. Bo komo di pa mi Antias ei ketu bai. El mas duru ku nunka. Ketu bai e tei. Anto manera bo ta mira nos ta zoek mekaar op aki na nan Surnam pasobra nos ta traha hopi ku Surnam. Sí. Nos ta traha ku ku afrikano, marokano. Sí no, pasobra bo tin un diversidat aki na nan. Anto ya, na momentonan ku bo bini aki nan, bo a konosé hende tambe, otro. Anto bo ta siña konosé otro artistanan, otro músikonan. Anto mi ta trahando ku diferente, mi ta traha ku diferente dje e yonge generasienan, ku mi laga nos bisa yu dje artistanan ku hopi hende konosé den aña ochenta, awor ku hopi di nan nan yu ta kinan studia òf nan a kaba di studia, anto nan ta hasi parti produkshon. Anto mi ta traha hopi huntu ku nan, ku mi Andre Pantoflet, bo tin Rey. Bo tin ese, bo tin e guy su naam tambe, Orville, tur e guynan ei. Bo tin Joshua, tur e guynan mi ta traha ku nan tiki. Bo ta haña nan den produccion plus mi ta traha ku otro hendenan di Hulanda tambe, otro producernan. Bo ta, pasobra tin bia. Ora mi ta haciendo cu produccion cu mane por ta cu Rey, pero e tin meerdere producer ta traha hunto cune. Klopt. Bo ta haña bo cu hende di Duitsland plus djakinan Hulandes. Kimen e diversidad anto bo ta siña hopi cos. Anto bo ta siña e hendenan su cultura anto nan mes tambe. Berdad. Anto di mes mi ta traha cu Edsel tambe. Edsel Juliet, si. Si, mi traha cu Paul Wedefo, ah, tene Paul Wedefo. Si, tambe. Paul Welvaart. Paul Welvaart. Si, ke mi anto awor ki tiki tiki e bandanan djakinan tambe ta kuminsá aserká mi mas tantu pa sierto produkshonnan, depende unda nan ke bai. Mi a traha ku Stanley Clementina tambe, nos a produsí huntu. Ke mi di e ta e ta bèst wèl. Divers. Divers, si, si, si. I tambe bo ta traha ku nos Surnam na Hindustan ku ta den salsa, Sunil, ku tur esnan. Si, mi ta traha ku tur. Ya, esun ku ta, mi ta available pa tur. Bo yama mi, bo bisa mi, ey, tin algu bo por traha pa mi, mi ta bai traha. Si, si, pasobra lokual tin nan mester bo spesialismo, bo spesialisatie. I Aparte ku bo ta soundman, bo ta bo ta toka, bo ta dominá un par instrument tambe. Ta kita tur instrumento pasobra bo ta multi-instrumentalist, mi ta manda bisa asina. Sí, sí, sí. Sí? Bon, mi a kuminsá riba perkushon, konga, timbal, bongo, keseinan. Eigenlijk mi a kuminsá promé komo kantante, pero den e kantamento mi a switch bai e perkushonnan. Oké. Anto mi ta kòrda e ta tin un gai dominikano ku mi tabata toka den grupo kuné. Anto e ta toka piano. Anto mi tabata wak e gai ta toka piano, anto mi ta gusta no. Ke men di mi tabata gusta e kos. Anto e tabata mustra mi ku nan tiki tiki ta mustra mi un akòrd, sa kon ta toka un melodia. Anto despues mi mes a kuminsá Mishi piano kesei nan anto di memo a bin descubri cu ey mi por toca e cos aki. Bo como anto asina mi a sigui ontwikkel mi bai les tambe di mes pero mi tabata train hopi mi ta scucha hopi muziek den e temporada ey ta ta temporadanan di Fania All Stars cu Papo Luca cu yen otro artista como Oscar de Leon, Cuco Baloy mi ta den mi yonge jaranan ta eseynan ta ta e Ídolo, Kasaf ku tur e konen. Anto asina mi siña toka. Oke, mi bo ta hopi den Latin world, zouk, merengue, pero awor ke lastu tempunan aki bo ta hopi African beat, kizomba, Sí, awor ki mas switch, mas switch bai mas den e área di bachata awor aki ku zouk, kizomba, kompa, anto plus lastu tempu hopi ku neo soul, ta bai yendo mas den e área ei. Awor aki, ke mi pasobra loke mi ke hasi ta mi ke eksperensiá e área ei tambe, pasobra mi ta ta gusta e muzik semper, pero awor ki mi ta mi ta bezig ta eksplor'é komo músiko, mi ta bezig ta train, bo sa, bai. Kua kua bo ke bin pasobra? E neo soul ke Neo soul, oke, sí, ke mi anto pasobra si bo wak e afrobeats ku tin awor aki, e tin hopi kom influensha di soul den dje, e e e neo soul ku e R&B, Sí, mi nan tin ke, bo komo Anto ta esei ta ta tumando lugar awoki. Si, anto lokual ku mi a mira den Afrobeat pasobra lastu temponan ki mi ta skuchando hopi bo ta mira ku bo ta haña up tempo pero tin ta kasi balada tambe. Si, si, si. Anto e gainan latino tambe ku ta toka salsa tambe ta bezig ta hinkando e e neo soul den e salsa. Si, pero bo sa kiko manera bo a menshoná kompa. Si. Di unda kompa bini? Pasobra kompa tin hopi kos ku nos ta hasi na Kòrsou ku Aruba ku Kompa ta di Haiti. Haiti. Kompa e haitianonan a desaroy'é pero. Ora bo wak e bon, ta inter e área di Caribe ta dominá e e zouk ku e kompa. Pero e haitianonan tin un otro un sous. Pasobra esnan di Martinique, kasafnan ta bini di Martinique, Guadeloupe ku lugá nei, nan tin un otro un estilo atrobe di zouk. Pero nan tambe ta toka e kompa. Pero nan ta nan ta kombiné. Bo kono? Mi kier a puntra bo algu pasobra bo a mishi ku e piano, bo a siña anto kasi sigur mi ta gava nai ku bo a hasi opleiding ku tur esei despues, pero mi ta bai muchu dip den esei pasobra bo ta un hòmber ku tur hende sa ku bo ta spesialista riba bo tereno. Mi kier hasi bo otro pregunta, kon bo a siña balia? Pasobra ami a siña balia dor di wak dos di mi ruman ta balia masha bon, tur muhé kier a balia ku nan, mi a para wak. Despues di trinta minüt mi por a baila. Kon abo a siña balia tur e kos ei? Pasobra na Kòrsou dikon mi ta puntra bo e kos ei? Kompa, mi ta mira ora bo ta den kopa, bo ta mira, bo ta para den banda, bo ta den move. Ke mei kos ta manera den nos so? Splika mi, splika mi esei. Kon abo a siña balia promé anto ta kon si mi ta skucha? E kos chikí, mi mama ta ta bai wak fiesta banda di kas. Mi ta, mi por sinta ketu. Mi ta baila, baila, baila. Anto ora mi a bira un edat un tiki mas grandi, Mi kier sa ta seis shete añ. Mi primo defunto en paz descanse ku e ta ta un hende di fiesta, bai doi fiesta, baila, kanta tur kos ku tin di aber ku bailamentu e ta den. Anto e ta ta baila ku mi, e ta ta pone mi riba su pianan e ta ta baila ku mi. Anto asina mi a siña baila. Prome kos ku mi a siña baila ta tambú. E ta ta siña mi, anto despues Di mes bo ta bira mas grandi, bo ta bo ta baila ku nan. Anto despues mi a kuminsá bai fiesta mi mes. E fiesta di tiner e tempu ei, ku bo ta bai fiesta despues di fakansi bo ta bai fiesta. Anto asina bo ta siña baila, bo ta mi ta ta e ta ta den mi den mi kurpo komo bo ta sintié, bo ta feel e. Sí, bo ta feel e. Anto dor ku nan a siña mi fe chikitu e move nan, kon bo ta balia, e stapnan. Anto di mes segun ku bo bira grandi bo ta sigui ontwikkelen. Bo koboné? Anto asina bo bin siña baila. Gewoon nunka yu hende siña e baila. Pero en prinsipio a e les si pasobra bo para riba e pia bai e malchi. Sí. Dame ese dor di nesesidat, di verschil, pasobra mi tambe ta ta ke lokual mi ta mira. Sí, e stapnan pasobra bo ta, bo ta, pasobra bo ta move riba e beweging ku hende ta bai. Sí, sí, Bo sí. pone, anto di mes bo tambe ora bo. Natural, sí. Sí, ora bo ba abou bo tambe ta kuminsá bai Bo ta mei sinti ku e e feel. movishon. Anto si bo no kosa, bo ta mira, bo ta wak, bo ta den e vibe, bo ta para den banda, bo ta mira, e ta bai outomatis, pasobra makinam tin hopi dansschool, anto manera bo ta mira, mi ta tene kombersashon positivo, pero. Bo ta mira ku nan ta horta bachata di San Domingo i ome bachata sensual ku yega te e dominicano a kuminsá rabia. E koe no ta bachata. No, no ta bachata, nan koe kambio un poko. Un style di balada nan ta baila pero riba ritmo di bachata. Ku yen kos. Pasobra bo mira e dominicanonan baila bachata ta total otro kos. Si, enteramente otro konto. Lokual ku mi kier a bisa tambe di komo bai riba e kos mi ta keda muchu largu riba dje. Tabata pasobra ora bo bali ki nan no puntra bo kua dansschool bo bai, bisa ta nos ta bon Natuur, naturalesa. Pasobra ora tin fiesta bo mama mes ta kohe bo baila kuné, tanchi ta kohe bo baila kuné, kibe bo ta siña no? Anto lokual ku mi ta leuk pret akinan, si bo no draai nan nan no ta haña ku bo ta bali, anto ora si ami ta bali, ami gusta bali ku antiano, no ku makamba, pero mi ta bali ku nan tambe, pero. Mi ta complacé nan, anto ta malo mi ta draai nan henter un circo, anto nan ta bisa nan ta draai anto nan ta keda tevreden. Wanneer mi subi mi ta draai nan, anto kla bo no di draai mas, mi ta sòru pa nan bira draaierig, no ami, pero ta gezellig. Esei tabata un bechi parti di musico, pero e kos leuk nan aki mi no por a keda sin konta nan pasobra mi ta haña asina pret. No, esei no, pero ta kosnan ku ta pasa ku mi tambe pasobra. Tin bia temporada mi ta toka ku mi grupo di entertainment kinan nos ta toka salsa kende bo ta bai salsa feest e hende muhernan ta bin baila nan ke pa bo draai mi bisa no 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 ami di mi kabes ta bira ban mi ta kohe mi ta kohe nan tene baila ku nan bo ta bisa ta si bo tin un baila bo tin ku baila ku bon trankilo e kuenti draai draai di henter anochi bo pasa un rato Precies creatief Ya nan mester ta creatief pero nan ta konta een twee drie draai kiko kiko anto si bon draai nan ta draai mi ta bisa wanta wanta mi ta duri para ke duri. Pasobra nan ke dirigí bo. Sí. Nan ke draai nan mes, no? Sí. Nan ta wanta nan, ami ta dirigí òf boso tin un bal. Sí, sí. Anto pasa masha hopi grei, pero nos ta pasando masha dushi ku e makamanan ku tur kos aki ke men ta nada reklamá ta gewoon lokual ta pasando leuk. No, nos ta pasa leuk. bon, pasobra hopi di nan ta baila bon. Sí, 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 bèrdat. Pasobra nan ku e ritmo. Anto e muhernan mihó ke homennan. Mihó, mihó. E muhernan mihó ke homennan. I nan ta dunando lès tambe hopi. Sí. Sí, nan ta balia, nan a kue e balia bon, nan a dominé bon. Anto un hende nos tin ku menshoná su nòmber, Ted. Tin hopi fiesta ki nan. Sí. Semper ta sòru pa nos ritmo Ritmo kombiná kombiná, te. sí. Ma lo bida su fam si. Ah, Ter Plata. Ter Plata, Ter Plata Ja. ta organisá yen kos ke mes. Manera bo sa yega Hulanda, subi Facebook, wak Ted su kanal, bai, anto Tony Sherman dia 30 yanüari tin optreden. Bo a traha ku Tony Sherman tambe den pasado? Sí, de desèmber mes mi a traha ku el laatste. Tremendo kantante. Mi ta mira su Tremendo. stèm ta birando kada dia mas. Mesun ko, Bunita. pa mi mesun ko su stem a keda. Oh, pa mi, pa mi orea anto, Sí. mi orea ta zona manera el a bira hopi mas zuiver, zuiver riba zuiver. Sí, su koló, su poro, el a keda mantené limpi anto e entonashon, no? Anto mi a traha kuné huntu ku su subrina Liesje. Sí, ah sí, Liesje, sí, sí, E dos sí, nan sí. huntu, bo kurpa ta ku e kippenvel. Ke men even tussendoor pa bo santu ora bo ta na Hulanda ki dia 30, bai su kanal. Bai apoyá nos hende. Anto e ta bai ta den su den su kosnan ke gusta no, Stevie Wonder ke Stevie gusta Wonder, su kosnan. tribute. Sí, sí, un gran kantante, anto e ta in Hulanda awor aki. Ok. E tambe bo a traha kuné, ke meni bo a traha ku nos, ku dos generashon. Sí, sigur, mi a traha ku e generashon promé. Anto awor ke mi ta trahando ku esnan tiki mayon, e yunan. Si, ami no ta bai puntra bo kuantu aña bo tin, pero bo ta hopi bon tene. Mi no ta bai puntra. Esei, esei ta Mes, bedoeling. Esei. hopi bon tene, bo ta pasa entre binti ku trinta, mi no ta bai puntra, bo tin no di kontestá, pero bon tene, tene tur e galiñanan na kas nieuwsgierig. Ora mi yega tin un, Fet, fet. tin ora mi yega un kaminda nan ta puntra mi, e hulandes nan ta puntra mi, bon, kuantu aña bo tin? Ora mi bisa nan mi edat, nan ta keda sigui, oh! Sí, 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 pero bo hasi impresion riba ami como un guy color scur, bo color, mi no por plaats bo. Anto, pero bo no ta duna di bisa nada. Nos ta sigui cu otro parti, no, pasobra wak esey tabata e parti musical, nos por keda amplia riba e musica, e locualnan ke ta haci, e ta soundman ke meni si bo mester homber live, wak aki bao, mi bo ta tur su requisitonan boy den video aki, caminda bo ta bay su canal, anto bo ta haci tur locual bo tin mester, plus e ta mix. Mas ta korigí mi si mi bisa un kos straño. E ta areglá ke mente, e ta kordiná tur lokual ku bo tin mester den músika, muzik. I tambe tin studio grandi i home studio. Ke men tur lokual bo mester, Albert Binster ta e guy ku bo tin mester, tantu na Hulanda i Kòrsou. Tur I kaminda mi ta bisa Europa mes. Tur kaminda Internashonal bèrdat, awendia bo tin internet, ke men di bo ta manda bo kosnan, e ta wòrdu di mix. E ta wòrdu di master, anto bo ta haña bo produkto bèk. Juist. Ok, nos a bai riba esei. Tambe tin otro un parti ku ami ta fòlg bo Facebook. Bo ta once in a while bo ta subi relax asina aki ku bo kòfi, lay back. Sí. Anto bo ta purba di kompartí ku nos di nos ancestry, di unda nos a bin, ke nos ta. Pasobra lokual ku ami a haña mi informashon ta ku nos a bin for Afrika. I e lastu tempunan mi ta tende hopi kuenta Amerika kisei, anto mi a tende bo tambe ta papia di esei. Anto mi di okey, mi ta aserká bo pa mi wak ta kiko ta lokual mi por siña pasobra lokual ta bèrdat awe, tur lokual nos sa, te lokual nos sa ki por ta mañan bo ta sa mas ku anto ora bo tin ku laga bo bèrdat lòs. Tuma e berdad nobo. Sí, inderdaad. Basta ku bo por mira, kon bo ta bisa verifiká, mi ta spera ku esei ta e bon palabra, ku e kokunan ku bo ta mira ku ta berdad. Lokual ku ami ta spisa bo kiko ami a siña, anto bo ta bai splika mi, pasobra mi ta kere esei nos tur a haña na skol, anto despues ami a bensa bai buska, mi a mira ku ta otro. Columbus a diskubrí Merka, lokual ku ami a bai despues no ta berdad, pasobra esei tabata ta e kaba, nan ta ta promé nan ku a nabegá. Segun mi informashon no ta berdad, pasobra mendenan di Mali tabata bai kaba yananan na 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 Amerika, awor nos ta bai wak ta ken tabata na Amerika, ta ta tin kos kaba, no nos preta bai ta ta tin otro hende, anto einan nos ta bai wak ki informashon bo tin pa nos, anto tambe bo ta ta tin they've been there before Columbus, anto bo ta haña kaminda un ampu blanku wowo blou. Ta ta peligroso, pasobra hopi bes nos ta gusta ke nos ni nada kontra hende blank ni nada, pero informashon hopi bes nos ta kere nan, pasobra ta asina nos a wòrdu indoktriná awor ke ora nan bisa kos ei, ta esei ta bèrdat. Awor ami a kere te mostrá muzik tambe hopi di kos. Por mi tambe. Awor por ta mi a kai den un trampa, anto ora mi aki nos traha un kantika Song for Africa, The Journey of the Man, ku ta bisa ku nos DNA, ku nos a kuminsá na Afrika, Anto djei nos a sali fi Afrika, a nos bloodline pasobra bo tin e O bloedgroep, ta afrikano esei ta di hende pretu, bo ta sali bo ta bai Merka, bo sanger a bira A. E nan nos a bira blanku kaba. Despues bo ta bai ban di Asia nan bo ta haña e kos ku bo ta gosta bo sanger ta bira AB. Anto kaminda bo ta mira O bloedgroep por duna tur hende sanger pero no por risibi di tur hende. Pero nan ta bisa ku mundo kuminsá na Afrika anto despues bo ta haña Anunnakis ku Yenko pero nos ta bai tende bo vershon di asina tantu historia mi ta bai tende bo di lokual ku abo a diskubrí pa bo kompartí ku nos. Nua, laat mi splika es niki. Fe chikitu mi ta tin e preguntanan, meskos ku nos tur. Preguntanan di unda nos a bin, ken ta nos vooroudersnan. Anto di mes nos haña e narativo na skol ku ta tin ora nan a zogenaamd Columbus a diskubrí Amerika ku e spañadonan a bin, e inglesnan a bin, ku e hulandesnan a bin. Anto ku ta tin un par indjan ku e indjannan a muri nan a bai ku e hende na Afrika a bin kuné. Den kuminsamentu mi di oh e ta e ta zona mi logis pasobra ku ta tur hende pretu bin di Afrika kiko ta tin e nan na e e parti Amerika. O ya en todo kaso despues bo ta den ora bo ta mucha bo ta kere e kosnan bo ta bai mei ku e narativo. Pero segun mi ta bira grandi, ku mi a kuminsá hasi pregunta, ku mi ta mira e kosnan, anto e ora ei e kosnan a kuminsá bin serka mi, e bèrdatnan. Tiki tiki nan ta bin, mi ta kuestioná e konan, pero ya, hendenan ta wak bo kara straño. Anto op gegeven moment, banda di, segun mi koe tabata ta 2015 nai, mi a kuminsá Di mes hopi kos a kuminsá bini riba social media, hopi informatie, mi a kuminsá volg ku nan. Anto kada bes mi ta ripará ku nan ta hiba nos na Afrika, nan ta papia nada di Latino Amerika, nan no ta papia di e indjannan, indigenonan. Mi di e koe e ta zona mi, e ta klòp, pasobra ora mi wak nos hendenan, ora mi wak nan mixtura ku nan tin, nan color complexion, nan no pas di hende di Afrika. Bo kono? E fei nan a kuminsá mir'é so. Mi ta tabata mir'é na mi wela tambe. Mi ta mira mi wela ku ta un hinchai ta. Pero nan ta bisa bo ku nos a bini den bote esklavo for Afrika, dat klopt niet. Anto, na sierto momento den mi ora mi a haña mi awakening spiritual, mi a kuminsá bai buska mas diep. Mi a bai mas diep, bai mas diep, mi a bin topa ku e otro indigeno di. di Costa Rica pero e ta biba na Merca anto enan ora ei e ta tin informacionnan cu ta mustra net contrario di loke nos tabata kere den dje cuende cu nos a bin for Africa e ta duna bo cu tur detayes cu tur e informacionnan e bo por bay tambe den e ancestry ke ta duna bo cu bo wak anto ora bo bin a sa cu E kosnan ku nan ta konta bo ku nan ta wei e sistema ta weis bo na Afrika, na modo ku bo no por haña e informashonnan di e Amerika, e Mesoamerika. Bo kononé? Anto ora mi a bai verdiep den e parti di indígeno, anto mi a bin haña sa e ora ei ku oei e kos ku nan ta konta mi aki un ta klòp. Bo kononé? Pero e link ku nos tin ku Afrika e no tin nada ke ber ku sklabitut. Esei ta e confusion cu tin, paso ora e na en nos hende na ora bo link of si nos wordo di link cu Africa, mayoria bia e ta riba e parti di sclavitud. Pero loke mi ta purba splica mi hende no, nos ta te prome cu sclavitud. Bo comprende? Nos ta te caba ta civilisacion cu ta tin di indigeno riba henter e planeta, di indianan, Plus cu Africa pasobra nos a ta one system in time. Bo comprende? Anto mi di nan, no, nos nos tin link cu Africa si pero no cu sclavitud. Bo comprende? E ta bin den Asian time, e ta bay leu. Awor ta kita e link cu te? Mi bo puntra Tesador, mi pasa E link ta pregunta. door cu e henter e sistema riba planeta a share un sistema spiritual. Ke nos tur ta ta practica mesun cosnan. Anto ki ta pasa? E e indigeno riba e planeta ta tin sierto momentonan den den aña ku ta tin grote selebrashon ku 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 ritualnan, ku e konan ku nan ta ta hasi. Anto hopi bia nan tabata bai Afrika, anto Afrika tambe tabata bin na Zuid Amerika, Peru, ke lugar. Enenan ta tin den ku otro pasobra e e tur enenan tabata bia ku kayak, ku botonan grandi. Sí, pero lokual ku ami a siña anto, bo ta korigí mi si abo tin otro kòf duna mi bo informashon. M'a komprondé tin un stroom ta sali fei Afrika, anto ta kon bo ta kai sinta den boto bo ta yega. Anto un seis luna bo ta bai, despues e stroom i ta bòltu, ora e luna kambia bo ta kai sinta bo ta yega Afrika bèk. Tabata den stroom bo ta sinta, bo tin no di rui, bo tin no di nada, kai bo ta kai sinta yega. Paso, dat klopt, dat kan kloppen, want paso kiko ta pasa, e indigedonan nan ta ta sa astrologia, kimen nan ta sa kon pa nabegá. E nan sa precies ki ora nan ta sali ki boto, kua direkshon nan tin kue pa nan bai mei ku e stroom. One, tur loke nan ta sosodé. Anto mi a komprondé tambe ora bo bai wak bo buska riba internet, hendenan ku ta na kas por ta bo sa tambe sa taba ku e europeanonan ta afrikano siña nan nabegá, anto asta nan ta sa nan nan yama un di nan konosí na Hulanda, nan ta yama Jan Compayon, pasobra nan no por a menshoná su nòmber, nan a traha nòmber p'e, bo por lanta asina, ora nan por menshoná bo nòmber nan ta na bo nòmber. Pero bo bisa un kos ku mi ke sa, mi ta kurioso pasobra bo no a bai dip den dje. Si bo no tin maki bai dip pasobra ta un kos kulto tambe mi ta respetá. Bo di tur hende tabata praktiká e mesun kosnan, hasi e mesun kosnan, ta kiko eseinan ta? E parti spiritual, e Bo por ritual. bai dip pasobra mi Bo mi ke tin bai dip manera, no. bo tin e parti shamanismo. Bo ta tin e kuranderonan ku tur e kosnan ei. E indiannan ta esei nan tabata praktiká. Nan tabata, nan por a wak den tempu. Nan e shamannan bo ta meestal bo ta taña un muhé un hòmber. Sí. Nan ta guide e e e famia. Sí. Men sòru pa e community ta bon. Anto nan ta hasi e manera e práktikanan manera ku plant medicine ku tur Sí. konai. Ta one system e ta ta. Tur ta tin nan mes kosnan pero e e nan ta ta mantené na un sistema. Bo kono e sistema spiritual ku tur hende ta mantené pero despues dor di e conquer E divide and conquer ku hendenan a kuminsá kose planeta, nan a kuminsá invadí e lugánan, invadí drenta ku e hendenan su ku nan òrta nan knowledge-nan ku nan konta. E nan a kuminsá bin e divishon riba e planeta. Bo kono e divishon ku a kuminsá ku ora e hendenan di nos mes a kuminsá bai mei ku e otronan ku tabata bin, ke men di e arabir pretunan ku tur e otronan, e maranonan, e safadi Jewish, e Moorsnan. Ta e esnan di Noord Afrika. Asina e kon a kuminsá. Hopi ku a kuminsá promé ke esei, anto di mes ora nan a kònker e área di Amerika, nan a kue hopi informashon di nos bai kuné. Nan ta ei te ainda. Nan ta den Vatikano ke Dubai. Venezuela, bo kono? Sí, anto ora bo bai mas aleu, bo ta ripará ku yen kos ku tin den Beibel tambe. Ta kosnan ku nos voorouders ta ta usa. Pero bo bai un tereno fafelu ku bo di Vatikano. Vatikano mi ta folg, m'a komprondé ku Vatikano tin hendenan na kas ta bai pensa hendenan ki ta loko. Vatikano m'a komprondé tin buki ku ta mustra tambe ku tin ekstraterestre ta biba. Kiko bo sa di e kos ei? Mi ta tende di Tartarian, mi ta tende di Anunnakis, ta kiko tin ta? Ta fabeltje kon Ta ta? tin, no, nan nan ta fabeltje dirèkt, nan ta tin beings-nan akinan ku ta bin di otro galáktika, pero e kosnan ei nan a tene nan skondí pa nos. Une, paso pa nan, ya, un manera òf otro kontrolá hendenan, pa nan no sai ku nan, bo kono? Anto ta p'esei nan a krea religion tambe. Nan ta hiba bo one way, bo kono? Kaminda ku E mundu ta asina diverto ku yen kos, yen otro realidat den dje, pero ora bo presenta e kos ku hende e ta mira bo komo un hende loko, pasobra e no e no sa dje konai, e su mente no sa mes ku tin e informashon ei. Por ta al a tende, pero e ta bisa bo ta fantasia. Pero e kos ei tur ta nan ta basta. Ke men di, Ruman, mi ta bai bisa bo si, ma bai lesa tur e bukinan, pero un dado momento bo ta bira konfuso si. Pasobra lokual mi ta komprondé Ku tur e religionnan traha nan ta, nan no ta eksistí. Esei ta un. Ja, pero e informashonnan ku tin den e. Ta kuadra, e ma ku. E informashonnan. In grote lijnen. Isé, pasobra ora bo bai wak e bon, e ta bai, e ta bai kaba tòg na one bron. Na un bron e ta bai kaba, pero kada un tin un un doctrina. Awo e un bron ku bo ta bisa no pasobra hopi be mi ta mira YouTube, mi ta lesa buki nan ta keda cosa, ami ta bai dip ku bo. E bron ei ta kua bron ei ta? E source no, e creator. E source, e creator. Yende yende sa ta ke yende pasobra no ta hende ta un energia nos tur ta. Un energia, ta un bo sa ke men nos por ta den virtual reality sinta tambe ke. Si, e me e mundu e mundu ku nos ta biba den dje aki ta un un virtual reality nan a krea. Ma tende ku ta den derde dimensie nos ta, esun di mas kompliká nos ta den. Esun mas abou, ke men pasobra e e sernan, e energianan ku ta operá na earth, nan ta operá den e tri dimensie so. Si, pero mi a komprendé tambe ku akinanan kos a wòrdu kreá, pasobra tin kristal, tin oro, ku sa kos importante ku ta tore beings-nan ku ta den otro. Anto awor mi ta bai bisa cos aki ora mi ta bisa crazy. Dome, cu nos ta den dome, ke men bota ahe cu bota ahe tur e tempo so ta den dome son ta. Bai yega na esey tambe of con abo ta mira e otro? Paso nos ta equivalente na earth. Bo bo heart chakra ta equivalente na earth. Bo comprende? Esey e ta. Bo ta bo ta nos paso nos ta conecta na madre tierra. Bo comprende? Nos energetisch. Ok, nos ta vibra riba mesun frecuencia. Ok. Bo comprende? Anto t'esey ta e motibo wòrdu ku nos tur ta lantando. Ok. Paso nos ta vibrate ku ku earth, ku madre tierra. Osaki nan ta madre tierra, pero den religionnan ta sak'é afó. Kon nos ta splika? Madre tierra ku father sky. Madre tierra ku father sky, ok. Esei ta e e e e e manera ku indígenonan ta interpretá. As above so below, as within so without. Awo waka, ma ma papia por ta no papia por koordiná pasobra tin asina tantu informashon ku ta bai tur kantu kaminda pero ban bèk pasobra hopi di nos a siña ku afrikano nos ta pa nos bin bèk einan pasobra hasi un par di uitstapje nos ta bin bèk. Nos a bin for Afrika, lokual bo ta splika den tur e kombersashon, mi ta spera ku tur hende ta vòlg nos ketu bai, ku bo informashon, mi ta spera si mi ta quote bo robes korigí mi, ta ku nos tabata di tur kaminda komo hende di koló. Ke men di bida no a kuminsá na Afrika su. Ma komprendé bo bon, mi ta kuba ke ta bai. Ke men di bida, manera bo ta e aboriginals, ta koló, bo ta hendenan di India, ku tur respet pa nan ta p'esei nan, Yandino ta yama nan donker weer. Nan ta mas pretu ku mi, pero nan ta bisa nan ta pretu. Pasobra nan ta indoctriná, no? Juist, anto bo ta haña na Merka, lokual ku mi a mira tambe, bo ta indiannan pretu. Anto na Kòrsou tambe bo ta mira, no? Sí, pasobra nos, eigenlijk e palabra pretu ta nan a krea pasobra nos ta melanated people. Bo tin mulato, bo tin indiannan ku ta, pasobra nos tin color complex, bo tin indian ku ta mas kla, bo tin esunnan ku ta mas skur, bo tin esun ku ta mas pretu ku ami ku bo ku tur. Bo komprende? Esei ta mas melanina bo tin. Sí, bo komprende ke mende e ta e tin un diversidad grandi pero e sistema ke pa nos focus un kaminda so. Terwijl ku nos ta riba un planeta full ku tabata full melanated. Sí, pero mi ta dal un stap bek pa ami comprende bo bon, plus tur hendenan na cas. Bida no a cuminsa na Africa. Bida a cuminsa tur caminda pareu. Tur caminda. Anto ta ke a pasa cu e e Garden of Eden? Adam cu Eva. E garden cu, nos ta den e garden cu, nos ta den e paradise. Ok. One pero hendenan cu kier a take control. Políticamente, financieramente, anto controla e ser humano, nan a crea un narativo pa nan por controla e ser humano. Anto ta esey nos ta hañando, ke men nos ta lanta comprende cu no ta asina. Bo comprende? Ke men di, esey nan ta haci cu bo aki nan na earth. Nan ta crea total un otro cos, anto door cu ora bo bini aki nan, bo no ta corda mas nada y un informacion cu bo a bini cune. Pero ken ta nan? A? Ken ta nan? Hendenan ku ta kontrolá no. Esnan ku ta kontrolá e e system, ke mi e laga nos bisa e Federal Bank, e e sistema di IMF, ku tur ku nan ta un ta un grupo ta un grupito di hende. Mi ta phrase, mi ta hasi mi pregunta otro manera, mi ta phrase otro manera. Bo ta bisa nan. Sí, pasobra ta grupo di hendenan ta. Hendenan ta meskos ku ami ku di karni i wesu. No ta nada ku hende manera bo ta tene reptilian agenda ku dragon. Nan ta wòrdu wèl beïnvloed djafó, energetisch, bo kono, pero ta hende ta hasi tur kos. Ta bisa hende bisa nos hendenan, tur loke ku bo ta mira riba e planeta aki, ta hende ta okashoná nan. Ta hende ta okashoná nan. Pa kontrolá e otro ser humano. Anto tur e historianan ku nan ta bisa, nan bo yama nos bòpi ku tur e kos, e reptilian, e kosnan ei ta fabeltjes? Bo sa, mi no ta, mi no ta, mi no ta kere den konai. Ok. Pasobra e konai tur mi ta mira ku yun no ta hiba bo un kaminda fiho. Tur ta hiba bo aki, hiba bo allá. Yes. E ta distraction. Nan ta mas distraccion pa kita bo for di e bèrdat. Ta p'esei mi ta puntra bo, ta yen kos tin, kua ta e bèrdat? Anto esei ta e kos ku hopi di nos hendenan nan ta, nan tin problema kuné, pasobra dor ku nan intuitie no ta traha helemaal. Pasobra e bèrdat, loke ta bèrdat, E ta resoná ku boso. Tur loke ku nos mester sa ta den nos. Es in our, ta den nos. Nos a, Pero bo ta bisa un kos atrobe hopi importante, bo ta papia di intuitsi. Pero ora bo ta usa e palabra intuitsi ke men di bo sa un kos sin sa dikon bo sa ku ta esei ta e bèrdat. Exactly. Pero ora bo bo ta hasi e partinan di meditashon, keseinan bo ta bo ta fortifiká bo intuitsi. Ora un kos presentá bo sa bo ta mira ke kos e ta klòp, it doesn't make sense. Pero hende ke pa bo kere den dje. Bo hoor Anto ami ta kere den nan. Anto einan ta bisa hopi biaha ora ora kos ta hende nan bin ku kos bisa mi, ey wak kiko. Mi ta bisa nan ta dikon bo bo ke sa e ko? Dikon bo ke bo ke sa paso di kuné bo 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 hart mester bisa bo ke koe en ta klòp ku e e e e e kon ta bisa e naturalesa ku God. Paso hopi biaha nos mi ta bisa hende nan Dios ta amor, love, light. Ke mende, si bo ta mira un kos ku ta negativo ku tin whatever, nos bisa guera, un kos ku ta negativo, bo no tin ku hisa fitera, pasobra e no ta kos di Dios, e no ta kos di lus, ta kos di skuridat ku ta wòrdu kreá den e riba madre tierra pa. Ke mende nos no tin ku bai tras di Nibiru, Nayo. Anunnakis. E kosnan, dame splika bo, ora e kosnan tin ku revelá nan mes, nan mes ta revelá nan mes. Ok. Bo ku pasobra ta e system ta, e ta distraí bo asina tantu. Bo ku Anto bo ta papia di Dios, eh? Pasobra awendia bo ta mira, nos ta papia di Dios, Jehovah, nos ta papia di universo, nos ta papia di Lucifer. Tin fièrnu, tin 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 shelu, tin e ke ta ta eksistí. Fièrnu ta bo meta kree. Fièrnu ta bo. Yun kaminda bo hasi malu bo ta bai den kima pa eternidat. No, e konai tur ta kreashon di hende pa pa tene e hende den miedu. Pasobra ora nan tene bo, mantene bo den miedu, bo ta den bo vibrashon abou, den bo low consciousness, bo ta tene bo miedu. E miedu ku nan ta tene bo den dje ta pa bo no haña sa, pa bo no haña lus, pa bo ta esei nan ke. Pero ta kiko nos tin di haña sa? Bo mes! Ken abo ta wak ki ki nos ta hasi kinan? Pakiko nos ta kinan? Esei ta e pregunta ku nos tin ku hasi, dikon nos ta kinan? Eksperensiando tur e kosnan ku nos ta eksperensiá. Bo sa no, mi a puntra ku fe chikite awoki, mi ta bezig, mi ta hasi lokual ku mi gusta, manera lokual ku nos ta hasiendo mi ta gewoon mi a sinti pasie mi a hasié. Awo. Hopi bia ene sa dikon, dikon, dikon ami a hesa dor ku di mes mi a sigui ontwikkel mi mes, ku mi di e bèrdat den bo, anto. E kos ku nos a bin akinan ta pa shine e lus. Pasobra nos tur ta e nos tur ta e lus. Pero dor ku nos ta riba e planeta ku nan ta mantené tur hende den skuridat, pon bo shine bo light anto hopi hende tin miedu. Si, mi ta komprendé bo, pero pa mi mundu ta konfuso tòg. Mi ta kere pa hopi hende tambe, pasobra semper bo ta papia di yin ku yang. Bo ta mir'é, bo tin pret blanku, bunita pintá asina. Ti hende ta bin, nan stima hasi maldat, nan ta sinti nan bon, ta esei ta nan dul? Sea, paso, no, tin bia no, hopi bia no ta nan dul. Nan ta, nan energia, nan mannelijke energie ku e energia vrouwelijk no ta, nan no ta den balans. Si, pero tòg mi ta interumpí bo un ratu pa bisa pasobra wak, mi ta lesa hopi mes kos ku bo, mi ta buska, mi ta nieuwsgierig, mi ta papia ku hopi hende, mi ta komprondé. Ku e momentunan ku bo ta siña mas den bida, ta ora kos bai malu ku bo. Un relashon ta kibra, un hende ta hasi bo daño, nan ta maltratá bo, faltá bo respet. Den momentunan mas doloroso bo ta lanta. Bo ta lanta. Ta meskos ku Hudas a neka Kristu. Anto e tabatin un dul, el a muri na krus. Ke men hende ku ta hasi malu, no ta aseitá su dul, el a bin pa hasi malu pa bo kres. E dul, e dul, Bo ta mira kon konfus e ta. E hende ta hasi kos ta pa bo siña fechi ku nan. Si, pero e kos un kos bon pasobra bo nos ta bisa nos ta lus, nos ta amor. Ke men di e ta konfuso pa mi, mi ta kere pe nan ka sa splika mi, yuda nos. E ta konfuso pasobra dor ku e narativo ku nan a duna nos. Anto e koe bo ta kana kuné. Anto tur e konan ku bo ta mira, bo ta e bo ta bai tras di hopi bia di e narativo. Bo koné? Ta e narativo ta e kos. Pasobra nan ta duna bo e e e narativo totalmente kontrali di loke bo mester sa. Anto ora bo haña e e e bèrdat òf e balansa ta bini di otro un banda, e ta konfundí bo. Pasobra bo no sa ta kua kiko bo tin ku bai tra'i dje. Bo koné? Anto ta e momento, ta e momento ku bo tin ku usa bo intuitio, bo hart. Koné? E ta bisa bo, E koi, e ta, bo, bo intuitie mes ta bisa bo, no, esei no ta bèrdat. Anto asina mi a kuminsá ontwikkel ku mi intuitie. Mi sa ki ora ku nan ta bèrdat. Anto hopi bia mi ta haña e konfirmashon tambe. So mi ta pidi e konfirmashon ku e, e koi ta asina bèrdat. Bo di bo ta pidi ke men Nos di spiritu bo ta guides nan no, paso nos tur tin nos angelnan guardian ta kana ku nos, ku nos spiritu guides nan ku tur e por ahí. M'a lesa un buki, mi no sa, mi ta wak si bo hasi mesun ku m'a lesa un buki ka mi nos a bai den di the fifth dimension. Nos a den dje kaba? No, es, wak, e, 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 e kos ku nan ta bisa bo di fifth dimension, e tin di ber ku bo konsenshi, Ok. kon bo ta evolve. Anto nos tur ta bezig ta evolve. Tiki tiki, kada hende riba nan eigen tempo. Uni, anto tin hopi hende ta papia dje koe, den kuminsamentu mi a bai studia koe un tiki mas diep pa e wak, anto mi a ripará gewoon ku nos tur ta den un spiritual evolution, evolve, nos ta evolve. Nos tur ta bai na, pero kada hende ta ta move na nan eigen tempo. Sí. Uni. Mi ta scucha bo, anto mi ta E 5D, e 5D cu nan ke men cu bo ta e one consciousness cu nos ta suppose di tin riba e One planeta. consciousness. Ke men di locual bo ta bisa we all one. Nos tur ta Nos tur un. ta un. Nos ta bin fo'i di un lichaam. Pasobra bo wak ki ta pasa. Nos a bin aki nana, bo ta bisa nos a bin na e mundo aki den e derde dimensie. Mi ta bisando bo? Si, si. Nos ta riba mesun cosa, ok. Anto eigenlijk Tur lokual ku nos a siña, nos a den un dou, anto nos a enkarná riba e mundu aki. Ya. Nos a enkarná pa pa pasobra awor aki nos a bai hende un new age, esei ta number un. Nos a bai hende un otro dimensie ku e planeta su frequency tambe ta shift. Bo wak ta kom mer licht op e planeet. Anto nos tambe ta sòru pa e licht ei bira mas helder. Bo wak dor di Door ku nos ta den e e kon ta bisa evolve e consciousness nos ta bai kambia nos manera di ekspresá nos mes ta bai kambia vanzelf. Anto ta p'esei bo ta mira nos ta bin steeds meer bij mekaar. Bo tin bo ta steeds bo no ta tende e mas di hendenan ta papia di rasismo pretu ku blanku. Pasobra bo ta komprondé ku nos tur ta un. Bo kono? Anto asina nos ta keda build up e consciousness ei te ora nos yega. Pero mi tin ku bisa bo e, ma si ami ta mira, si bo ta mira otro bo tin ku korigí mi òf bisa bo bo punto di bista. Lokual mi ta bisa sklabitut ei ke ta bai. Pasobra si bo bai mira kon bo ta traha Bo ta bai traha nine to five. Paso nos mes ta nos ta permitié no. Belasting ta dal bo, ba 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 cosa na dal belasting. Ko nos tin ku paga belasting Nos tin ku paso paga bo paga polis ta bin soldat ta bin tur hende ta sera bo. That's E it. mere nan ta usa cosa bo wak nos ta bisa te Nan ta hende. harvest bo energy no. Si. Bo ku nan ta harvest bo energy pero E kon ai tur ta bay cambia, pero e ta tuma su tempo pa bo mir'e. Pero locual cu mi ta mira awor aki pasobra wak ki ta pasa nan a bin cu crypto no? Bo a tende di crypto? Bo tin crypto bo a bira bitcoin, litecoin tur e kon ai tin. Hende cu a trae Satoshi Nakamoto mi sa ta ken ta un hende ota un grupo. Otro grupo rai. Anto nan a trae pa nos. Pa pueblo libera nan mes no. Ke men di bo ta bai tuma e crypto ei anto ora bo ta bai free market nos ku nos ta bai deal nos ta bai traha ku otro anto bitcoin ta pseudo anonimo ke men di e wallet bo tin si bo no sa ken ta trade e wallet bo sa pero una bes bo sa ta ken ta e wallet si bo ta mira tur kos bo tin monero ku ta private bo no por mira nada mi ta duna bo intro largo p'e nan komo den nan kas ki nos ta papiando nos no hasi nada ki kos ei. Awor aki Black Rock ku tur hende a bin, nan di ku awor nos ta kore trae dje, awor ku nan keda na wallet. Nan keda na wallet. Awor ta mes ku un banko nobo bo tin. Nos tei pa libra nos mes, Yes. pero nos no ta hasiende. Sea, pasobra ainda e lus no a pega seka hopi hende. E consciousness e no ta e no ta seka tur kaminda. Si. Hende anto e ta tuma su tempu pa e koe por expand. Anto pa hendenan bai kuminsá komprondé òf e moment kiko nan mester hasi, kon nan mester kon nan mester bai create. Pasobra ta nos ta akinan pa create e new world. E new world ku nan ta papia di 5D ei, Si. nos ta akinan pa e koe. Si, anto pero wak ta ta bisa 5D mas duna bo un pida crypto pasobra mi ta follow yen kos pa bo tin podcast pa bo papia bo mester ta op de hoogte Yeah, i tur e kos. tur kos I ku ta lokual pasa. lo ku ta pasa si. Anto lokual ku mi ta komprondé ta hopi hende ta mira e koe komo Esclavitud moderno. Ke men di locual cu nan ta haciendo awor ki pasobra slavernij no ta ey mas, locual bo bisa. Anto segun locual nan cu mi ta volg, nan ta bisa ke ta ey ainda. Nan ta controla hende nan Pasobra nan ta financial. purba di no perde door di. Catch you by the balls, anto awor ki bo ta haña bo yen auto electronico na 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 e pais asiaticonan mes bo ta mira si bo no ke laga nan dal ben goya nan ta paga bo auto lag'e para meimei camino anto si bo bai mira tur auto awor aki ta bo tin no di ni abri abri pa drenta bo ta auto mira klik klik bo la abri stuur pa bo. Paso nan ta keda crea cos den e. Pa tene control. Sea, pero nan no por bai tene control na cierto momento paso con nan ta tene u onder e e ser humanonan onder control? Door di miedu. Crea miedu. Ta esey nan ta esey ta nan unico wapen cu nan tin. Anto bo sa kico humano, human, ma tende cu human ta nifica preto, e palabra human si bo bai bek ta preto, anto ma tende cu black ta nifica letterlijk pale, bleek. Ke mente kos a wòrdu opgedraaid. Ta esei tambe tur kos bo buska? Palabranan ta kuadra. Toevallig m'a wak, m'a share un video tambe di Curimeo, kaminda ta papia di e racial, kaminda di e kon nan ta manipulá tur e konai. Anto bo ta ripará ku e ta papia tambe di e loke bo ta bisando, di e black, ku e black ta kria, e pale skin, kaminda nan ta draai tur kos om. Bo kono? Pero tur kos, ta bisa nan ta bisa bo tur kos a bin fe. Skuridat, duister en pretu. Ki ki esei ta pa bo? Ta kere ku ta nos nan ke men? Ta nos nan ke men. Si, pero nos tin melanina. Pero lokual ta pasa, mi ta bai riba otro un punto, pasobra bo ta papia di kreashon, ku tur esei, Dios. Pero nos tur ta unu, nos ta bin aki nan, and there will be light, ke men nos a sali for e skuridat. Pasobra ta nos, ta pa nos mes pa shine no. Pasobra kòrda bon tur kos a bin di pretu. Van, pasobra bo no por haña lus sin e skuridat. Bo mester di e skuridat pa bo haña lus. Ok. Bo komprende? Anto, ora e fecha e skuridat bo haña lus, e mester bin e balance, e yin en yang. Si. Bo komprende? Esei nos, esei nos ta bezig den dje. Ante hendenan ku ta sinta, mi sa ku mi a puntra bo dos, tres bes kaba, pero mi ta bolbe ripití, pasobra mi ke bai kas tambe ku, hey, mi a komprendé. Bo, sigur, ta hopi informashon, no? Hopi, hopi informashon. Anto p'e nan na kas tambe, anto mi ta puntra pa nan tambe, plus pa mi mes. Nos a bia kinanan, nos a enkarná pa drecha dimenshon. Ok, nos a bin ku un doel. Anto ta dikon ora nos bin nos no sa ta ki doel nos a bin ku nesei ta uno? Ante hendenan ku tin ta purba di usa nos energia manipulá ta dikon? Paso ora bo bin bo ta lubidá dikon paso bo ta suppose di ta kuminsá na e darkness pa bo reach bo light. Anto ta p'esei hopi bia hopi di nos no ta kòrda mas. Bo sa kon? Ora bo yega ku bo nase, pasobra ku nan ta duna bo un otro realidat. Bo no ta kòrda mas hopi bia kiko bo bin pa bo hasi. Pero e kos a gewoon ta pa bo haña bo e lus bèk. Oné? Anto ta esei nan ta nan ta blind bo kuné di religion. Oné? Pasobra nan ta duna bo total un otro versi kaminda ta e lus bo tin ku buska. Buska bo mes bèk, the God in you. Ta p'esei e verhaal di Jesus tambe ta bisa bo ku e kingdom of God is within you. Ku nos tur ta e koe, pero nos tur ta connect na e source. Ok, pero esei pa nos yega einan nos tin bai man verdiep nos mes den kuent di chakra ku third eye ku crown chakra ku tur esei no. E ta e ta simplemente ora bo bai den silencio medita esei bo ta ask bo ta Bo ta pasobra bo por papia ku e bron, pero bo mester ta den silensio. Anto ki ta pasa? E sistema ta hou nos asina distrá ku nos no tin tempu pa bai paden. Ta p'esei nan ta bisa bo go within. Bo hone Pero ora mi ta kana tur ora mi ta tende un stem sin ta silensio. Te stem mi ku ta papia di dje. Stem. Ora bo ora bo ta den silensio, ora bo por skucha, bo por skucha bo spiritu spiritu guides nan papia ku bo, bo angel guardiannan. Bo por papia ku sos, bo por papia ku bo ancestran, pero bo mester ta den silensio. Ah, papia ku bo ancestran tambe kere un buen estimá nan ka bai. Awor, ora bo bai misa, nan bisa bo ta ku demonio ku a konecta. Paso e e e religion a demonis'é pa nos no bai bek einan, paso nan no ke pa nos bai na e bèrdat bek. Ta p'esei religion t'ei, pa gewoon hou bo tegen. Pero mi sa tur e weganan di religion, paso mi sa ku e diosnan tambe ku nan ta bisa ku tur e diosnan ku ta kree, Te diosnan bieunan mes di nos ancestranan, pero nan a cambia nan nomber. Obatala, Yemayá, te men diosnan, te men diosnan nan ta papia di dje, pero nan ta blind bo, duna bo otro otro cos pa bo no haña sa e berdad. Esey e sistema ta haci, esey ta e unico co cu nan ta haci. Bo comprende? Anto awoki nan no por hacia mas pasobra dor cu E sistema mes ku nan mes a krea a sòru a sòru pa Backfire. Sí, no, e informashonnan ta sali no. Pasobra e e otro biñasan ku ta akinan, nan ta share informashonnan ku ku otro. Bo kono? Nan ta share informashonnan ku otro. Pero si bo ta kana, pasobra mi konosé hopi hende ku ta mira sernan, ta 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 loko nan ta, bo ta mira otro ta pasa demensi, nos ta bibando den pasobra lokual mi ta komprendé tambe, tur kos ta pasa pareu. Tempu no existi, tur kos ta pasa paralel. Ke mendi bo por sòru, si bo ke manifestá un kos tambe bo ta sinta e ta bo ta atraé, e ta bin na Pasobra loke bo mente no laga bisa na bo hende. Mane awor ki laga nos bisa tin e gueranan di Rusia ku tur e konan. Ok, si bo ta di chun den solamente e notisia ei of den e tipo di kosnan ei, loke bo ta hasi ta duna energia na e kos, anto e ta come den reality. Pero si bo ta di focus terwijl ku nan ta bezig ku e guera ei, mi ke pa e planeta aki ta un planeta di pas, osea love ku kuné, esei bo mente ta di focus, bo energia ta di focus riba dje, esei bo ta manifestá. Si pero locual mi ta comprende ora y si bo bay asesini a bo ta bay riba un otro un paralelo dimensi. No, bo ta Bo ta sali bo ta for. shine bo ta shine e line e paso loke ta suma tumando lugar den e e e dimensional aki bou Ok. den e physical plane Ok. ta e darkness. Prome abo a siña otro con locual cu ami lesa bo tin Albert Winster Ocho bia ban di otro. Albert Winster como dokter, Albert Winster como musico, anto verschillende muziek. Anto abo bo kies ora bo ta bo pensa bo ta bai riba e otro manera laga pas nos papia di race band manera nos ta chikito bo ta bai riba otro un banda anto kada bes bo ta switch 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 switch. Esta p'esei bo ta papiando di dje? E timeline anto bo por manifesta boso ta energia boso ta quantum e quantum field anto nos ta conecta na dje anto loke bo ta pensa loke bo tin paden cu e energia ta esey bo ta san manda pafo bek ke men si bo ta trankil cu bo no tin yun worry na bo cabe bo no ta preocupa cu nada bo ta haci bo cosnan cu bo tin cu haci pero bo no ta di focus riba e war gossip cu tur e conai bo ta di focus riba bo doel cu esey ta e planeta pa e lus anto bo ta si mas hende ku ta huntu ku bo ku tambe ta hasi e meditation riba e same frequency bo ta create nan bo ta bo ta bo ta verspreid pasobra nos ta energetisch no. Lokual ku lokual bo ta splikando m'a lesa di tartarionan bo tambe lesa di nan? No mi no a lesa di nan pero mi sa si Di tambe. tartario lokual nan ta ta hasi nan ta konstruí kosnan dor di pensa unu ta wak e otro ta konstruí Nan por move kristal nan ta juist. por move kos sin Telekinetics, ja juist telepatia. Telekinetics bo ta move Bo tin kos asina. sinkronisashon tambe mas bo bai den bo ku bo ta mas trankil bo ta kuminsá mira e sinkronisashonnan ku bo tin ku universo ku bo ta kosnan ta bin serka bo bo mes so dor ku bo ta di focus riba nan ta bin of ke bo mes bo ta trèk nan na bo tur bo kono anto asina mester sosodé tambe ku e energia divino e positivismo di focus riba dje anto e ora bo ta tiki tiki bo ta kuminsá trèk e. Sí, pero un komi ke bo puntra bo bende nan na kas Lokual ta pasa ta pa bo bai meditá pasobra ami a purba e koi ora mi ta hopi mas na skol mi a bai bibliotek mi a tuma un un buki anto bo ta bai siña meditá bo ta bai Duitsland te hopi di kono lokual bo ta kere bo ta haña sonidonan di oertonen pa bai meditá riba dje anto bo ta Mira, yen kos straño pasa di, yen kos Sí, straño. paso, pasobra bo ta konektá na un otro frekuensha. Pero ta kon wende ta siña e kos ei? Pasobra wak, bo a splika hoy, bo ta, bo ta bai di bo mes, pero mester tin un kos, pasobra mi ta kere bo bai sinta, bo so tende stèm, ta bisa ta sisofonia, bo tin No, loko bo ta, paso pero si bo, e kon bo ta. meditashon ta alamente rosé. Bo Pero. di, bo di mester, bo por drumi a meditá, bo por sinta, mi ta meditá tur sorto di manera. Mi ta kai sinta den e banki, mi tin bia mi ta usa mi app di shaman, so mi ta aboné na shaman dure. Oke. Pero tur e kos a hala rosea pa bo pa bo kalma bo mente. Gewoon bo sa kon? Anto trankil ke men bo ta keda hasi koe pasobra na sierto momento bo bo no tin overthinken mas bo no ta kuminsa bo mente ta kuminsa bira clean. Anto un bia mami tin ku kontra bo pene no na kas no pasobra nos tur ami a bai masha tantu misa mes. Si. No ta nada demonico, pasobra nos tur tin miedu Lucifer, no? Un cos nos a worde asina spantá cu Sí, manera bo mester cu, uh, Esey ta Dios ta miedu cu nan hinca den nos. Ami nan dia miedu sinta aki. Sí, no, pero ora bo e rosea, e rosea ta e spirit, no? Ok. E energy, divine energy. Si. Bo kono? Te sinti divine energy anto mas bo a lei den bo ku bo ta trankil, e stem ei ta kuminsá bira loud, mas loud en clear. Ok. Anto tin hende nan ta kuminsá haña nan ability di mira. Nan ta mira gewoon ku bista kla, nan ta mira spirit, nan ta mira yen kos. Si. Bo kono? Ke mende e ta Halamentu rosea. E simpel koe. Anto e halamentu rosea tambe ta zorg pa bo organonan kuminsá haña e energia ku nan mester. Pasobra dor ku hopi hende nan ta hala rosea malu. Sí, sí, sí. Nan ta usa Nan nan no ta letra, nan ta usa e nan no ta porta. bewust no. Sí, sí, bo no ta Pasobra ki ta pasa bo subconscious ta take over, pero tin bia bo ta mira hende, bo ta para pa hende, hende ta hala rosea Fòrsá. Sí, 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 Pasobra sí. dor ke no ta halando rosea bon, enton tur kon ei ta zòrg pa problema. It's the same thing ku meditashon tambe. Ora bo hala rosea na sierto momento, tin bia bo ta tene kuater, kuater, sinku tèl aden, bolbe sak'é. Sí, sí. Ora bo tin keda riba un ritmo. Òf e momento bo ta bai den un trankilidat, bo ta gewoon drenta den un trankilidat, Presis. anto bo ta kuminsá skucha. Presis. Bo komprende? Anto bo por bo por hasi pregunta tambe, bo ta haña kontesta bèk. Bo komprende? T'esei ta eigenlijk meditashon. Ku hasi orashon, prayer, ta mesun ko. Prayer bo ta mas proklamá òf pasobra tin diferente manera, so nan ta siña hende nan resa robes tambe den misa. Bo ta resa na Dios. Pasobra nan ta nan ta bèk, nan ta roga, bedel, no, bo tin ku ku firmesa, pasobra bo mester sa ku ora bo ta bo ta resa, bo ta pidi Dios Pa yuda bo, pasobra hopi bien nan ta pidi pa kos. Sí, ma ma volk un kai ku ta papia di koi toevallig ku bo ta bisa tambe tin pasobra tin hopi kanal di televishon. Juist. Billy Carson tambe ta bisa ku bo tin ku demandá. Ja, bo tin ku bo Bisa tin ku ku mi ta afirmá. exi No, pero e gai ku ta bai un stap verder, Sí, ta sí, bisa mi ta demandá pa mi haña e kos. Sa. Mi ta exigí. No, e. Esei ta bai un tiki muchu leu? Esei sí ta bai un tiki extremo. Ya el a bai den un su ego trip caba. Ok. E cos ta simplemente pidi pa bo ta bo ta bo ta trek e cosnan duda y papia cu papia cu bo creator, papia cu e spirit guide. Nan mester yuda bo no. Ok. Pasobra bo bo angelnan word ya tei cu bo vanaf het begin hier. Pero hopi hende no sa. Pasobra nan ta buscando algo pafó y nan no tin nada pafó. Ta seca bo mes tu cos. Pero bo tin angel tambe, pero bo ta conexion ke lu. Tin angel tambe enton? Bo bo con como laga angel Gabriel, tur e angelnan ei ta, e con nan ta trata di berdad. Sea, bo ta comunica cu nan, bo ta papia cu nan gewoon. Nan ta duna bo informacion. Si angel Gabriel ta berdad, ora tambe bo tin e fallen angels nan. Tur e con nan, e con nan ta berdad, pero dor cu e ta asina, nan e pruts cu e e henter e verhaal, e nan ta despista, hopi hende ta despista. Si, pero wak ta pasa si Angel Gabriel ta berdad, ok? But e gai santu na Kòrsou bo ta mira bo pe ke pechi pretu ku nan ta sensia ku Nan no tei por nada. Ok. Ke men Django tambe tei. Django ta kos malo. Django ta energia. Django. Tur tur ta energia nan ta. Ta energia bo ta kòl. Bo kono? Anto tur tin un funshon. Ta p'esei e kuranderonan ta ta ku ta ta kura hende sin niun medisina. Nan ta ta kòl na sierto energianan. Pasobra tur e diosnan ta energianan ta. Pero bo mester sa, nan ta tin, nos voorouders nan ta tin nan manera kon pa e ritualnan ku nan ta hasi pa yama energia. Anto e energia tin bia ta drenta e hende, anto e hende ta hasi milager. Ke men ku otro palabra bo ta bisa bo ta wòrdu poseé. Sí, bo ta, nan ta, e energia ta drenta bo pasobra bo sa ki bo ta hasi. Unda bo tin e knowledge ku bo ta yama energia pa pa bo kura un hende, un hende tin un kos òf e tin, bo tin ku pidi pèrmit, pasobra bo tin ku pidi pèrmit na Dios nan pa bo hasi sierto ku nan. Ke bo tin bai hasi kos robes tambe bo ta bai mal. Bo no por hasi kos sin pidi pèrmit, pasobra p'esei e parti di e manera ku ami shama nan, bo e ta tuma su tempu pa bo siña bo so, no ta zomaar bo ta hasi ku nan. Bo tin ku pidi permiso na e Dios promé, anto e energia ta duna bo permit anto ku bo por hasi e konan. Anto ta kos ku nos tur por hasi? Nos tur tin e abilidatnan. Nos. Pasobra lokual bo ta bai mira ku bo ta haña, mi ta kòrda tur e nòmbernan. E pasobra mi a kombersá ku un gai afrikano kaba tambe ku ta papia di ku nos ta reenkarná, anto esei tambe ta bin despues di bo riba riba e kanal ku Ora na hendenan fayesé, nan tin enteramente un ruimte ku nan ta buta e sedel, e kabes di hendenan. Anto nan ta papia di reenkarnashon ku kada bes mesun hende ta bin den otro forma, den e mesun famia. Sí, pasobra ta esei hopi bia ta den e famianan di shaman nan, pasobra bo tin diferente tipo di shaman nan, ke diferente parti, e ta asina hopi uitgebreid ku kada un tin un bepaalde. abilities ku nan ta usa den nan den nan tribe pasobra e kosnan ta it's about the tribe bo komo anto den e den kada tribe kada un ta tin manera un speshalidat bo komo ku papia ku spirit ku nan o hendenan ku a drenta invadí nan ku nan a kue ku nan e bai ku nan anto demonisá nan duna nan un otro kos ke men loke nan hasi ta duna nos pieces di nos mes ku nan di nos ancestry ke men duna nos e bek pero na un otro forma. Si pero nos a kaba bisa ku fièrnu ta existi pero nos ta papia di demono demonisá. No pero e hende ta demonisá bo loke Ta di bo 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 cree bo creencia bo bo knowledge di bo Ke men di e demoño no ta existi. No, nan ta E demoño ta haci daño un cos, ku otro palabra ekivalente of e sinonimo. Loke loke hendenan ta experiencia como demoño ta energianan malu ku ku manera por ehempel bo ta yama ku hende ku ta usa e abilidad pa cosnan robes. Anto nan ta esnan, anto hopi bia e tipo di hende nan ta yama nan santeria, e hendenan ku ta hasi santeria, nan ta hasi kòl energia malu, energia malu ta eksistí, bo e kon nan ta eksistí pero e hendenan e ta kòl nan, bo a kèch? Nan ta kòl an in, esei tin. Santeria, ke men di, pero esei nan ta bin te for di nos mes dimenshon for e energia. E ta bin for tur kos, tur kos ku bo ta mira akinan e ta bin for di e mesun bron, pero ki ta pasa, hende ta Korompí kosnan. Hende ta hasi ku nan. Tur kos ku bo ta mira akinan ta ta kreashon di Dios tur ta, pero hende a bai kuminsá hasi mal uso dje konan. Ok, lokual bo ta bisando mi, tur kos ta bin fei e mesun bron. Ke men e lus ta bon i malu. E lus ta, wak, pasobra bo tin, talbes bo tin e yano, e e duisternis ta abo ta skohe. E lus ta e e e ke lo nos bisa e e Dios ke men e lus e klaridat. Pero bo tende bo bon bo di e mesun bron. E mesun bron e e creator a krea tur kos. Si. Paso tur kos ta energia, vibrashon Si pero bo ta yama energianan malu. Si paso. Pero nos tur ta energia. Nos tur ta energia pero. Nos tur ta energia bo tin ku. Ta un bron tin. Claro bo tin ku usa bo consciousness di Dios ku bo sa ku e kos ku bo ta hasiendo ei Bo tin ku hasié, pero e hendenan nan ta korompí no. Bo kononé? Anto nan ta bai kuminsá hasi kosnan robes. Bo ta kòl e energia riba bo òf riba e hende. Bo kononé? Anto te kon ei e hendenan ta hasi. Anto tur e kon ei tambe ta zòru pa e hendenan nan tin miedu di e meditashon ke kon pasobra nan no sa ku kiko nan ta bai haña nan. Pero ora bo ta meditá bo no ta komuniká ku nada malu pasobra bo sa ku ta ku e bron bo ta bezig ta komuniká. Si, awor mi ke hasi un pregunta pasobra bo benta bai misa, no ta na misa, bo ta resa na un Dios, bo ta bisa ok, anto hopi di pastor ta bisa no, nan ta komuniká, bo ta nan lamchi, yo no ke ta lamchi pastor, nan mes ke. Ya, pastor, esei, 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 esei loke pastornan ta bisa nan, nan ta, nan ta manipulá hendenan pa nan por usa nan, nan ta usa nan pa usa. E diesimo. Diesimo, hendenan ta bin trese sèn, pastor ta biba bon. T'esei religion ta hasi ku hende nan, pasobra nan no ta bisa hende nan bèrdat. Bo kononé, nan no ta splika hende nan bèrdat, nan ta gaña nan. Anto ta p'esei hende nan ta konfundí. Bo kononé? Sí, ke mende hende nan mes por tin komunikashon personal ku Dios. Komo nan één op één? Bo no tin mester bai bai den un misa bai e tèmpel, tèmpel di Dios ta bo kurpa no. Paki bo mester bai bai skucha un hende menkó ku bo tin abilidat menkó? Pasobra dikon Dios a papia kuné so pa e komuniká ku? Nos tur ta yu di Dios to. Sí, sí, sí. Henri bo ta un deel van het geheel pasobra esaki ta pret tambe semper ma ora mi ta ta haña bijbelles ku tur esei no a bai diferente misa kaminda bo ta mira nan ta bisa Dios a supla bida den e lote ku el a krea teri anto ora mi ta bisa si airu di Dios ke bo ta un deel di Dios anto awor ki mi ta tende ku tur kaminda mi ta pensa. Anto ke mi internet un kos bon, anto tur e bukinan ku ta wòrdu skibí awor aki, pero tin yen kos kulto, Rosacruz, Skull and Bones, Freemason. Bo tin yen kos no, bo tin anto e kos ta ta e intuitsie trobe paden, pasobra ora bo por bo por bo por komuniká, bo no tin mester eigenlijk nada pafó di bo pa bisa bo e bèrdat, so bo bo ta haña dirèkt, bo dor di bai den silensio. Sí. Un silencio. Bo ta scucha nan, bo ta sa, e ta bisa, bo corazon tur cos ta bisa bo cu ey, that's, bo no tin cu worry ke koe. Nan bisa bo, nan ta bisa no worry ke koe nan. Anto asina mi a bin stop di follow hopi cos pafo di mi. Awor ki mi ta wak nan, ke mi ta wak un video, mi ta scucha tur hende si. Mi ta scucha, ok, hmm. E ta interesante. Bo sa, tin bia ku nos so, apesar ku bo komuniká ku e bron, e signifiká ku bo sa tur kos. Tin kosnan ku bo tin ku eksperensiá. Anto tin bia un hende ta papia un kos, por ta ta nèt un kos ku bo ta tin mester pa bo haña e bevestiging, el a bisa bo. Anto asina mi ta wak e kosnan. Mi ta wak e kosnan, mi ta skucha, pero semper mi ta konsultá paden. Anto un komata ami ke puntra bo somba, ami wòrdu bon doktrina no? Nos, Fe hopi di, chikí mi hopi ta di sintá nos. den misa pie ban di otro. Hopi di nos, hopi di nos. Anto nan a splika si ta yega un temporada ku tur hende no ta bai misa mas, anto ta pas'é mi esaki ta e momento. Esaki ta e momento. Anto pero nan a bisa e ora ta demóniko ta neem over. Nos a Gana ta tisei. gaña, gana ta gaña bo. Misa ta bashí. Misa ta bashí paso nos tin mester bai misa mas, nos sa nos ken nos ta, ku nos Pero kon nos nos. a nos e sa tambe ke pastornan echa hopi baina Hopi tambe. baina. No nos no ta bai muchu difícil. No, nos ta bai. Nos ta laga nan na pas. E kon ai, paso bo ta pesei mes mi no ta bai hopi biaha mi papia riba mi visionan mi no ta bai Bo ta den bai einan. Ta pesei mi bisa mi ta bai nan tampoco. Paso loke mi ke hasi ta mi ke. Trese mensahe. Si, e mensahenan pa yuda nan pa nan por komprondé. Pasobra ta e kos ta e komprondementu. Pero bo sa kiko ta e kos tambe ku hopi bes nos ta bisa, ok, ora bo ta den misa bo ta resa un Dios, bo ke mir'é, bo ke un bevestiging, pasobra bo ta lesa lesa bo ta tende un stèm, pero tur ora bo tin un stèm den bo kabes. Si, e wak Dios. Bo traha bo ta Dios. Dios ta ku nos bintikuater shete, pero ta bo no ta ku skuch'é. Ok. Bo a kaba di Dios ta ku nos, Dios ta ku nos binticuatro, pero nos no ke skucha pasobra nos ta buskando something pafó. Ke men e stèm ei ta e stèm di Dios, e stèm ku ta papia ora bo ta sera bo oho, bo ta Ta bo kuminsá. higher self ta papia ku bo. Bo ta bisa, hey hallo, hallo, ken ta bisa esei? Esei bo ta papiando di dje. Esei Bo ta skucha, bo tin ku skucha pasobra bo tin ku skucha ora bo ta den silensio. Bo higher self, bo ta bo sa kua ta esun ku bo tin ku skucha. Hone esun ku ta hiba bo na e kaminda korekto, ta bisa bo no esaki ta e kaminda bon ku bo tin ku bai. Anto bo tin ku siña vertrou tambe. Bo sa hopi hende nan tin miedu, nan ta vertrou. No, mi sa ki bo ke meni pasobra hopi bena aki bo ta sinta. Pasobra bo be mi ta ta tin basta trabou ku peso, bo ta drenta na kantor, bo ta sinti mesora kiko ta pasando, prome ke pasa. Antes ei tabata mi redding semper. Pasobra bo intuitie no. Bo ta voel en wrijving, anto lokual ku mi a mira hopi di nos ku ta hopi melanina, ora nos drenta un ruimte nos ta kambia ambiente gewoon Energia no, ful. nos energia no. Pasobra te ainda Un ta tur kaminda bo ta hende di kolor. E lastu tempunan kila kumsa un hopi empresa, gebouwnan grandi ku mi ta den, tambe ta e uniko gai pretu. Sí. Bo ta tañe a awor de lastu tempunan ku bo ta haña mer. Surinam bo ta haña kosa, bo ta haña hopi antiano tambe bin Aruba, no? Sí. Paso ora bo ta vibra altu, bo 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 ta bo kurason ta limpi, bo bo no tin niun maldat den bo mente, bo ta vibrate altu, unda ku bo drenta bo lus ta hasi waa! Bo komo no importa tin bia bo mes no ta paga tin. Pero manera bo ta endurando bo ta sinti bo ta cambia henter e ambiente. Si, pero mami rende na chikito ku ta ta sende anochi pasobra mi ta ta masha leu for bandi Tony kai su bisa mi sa ora bo ta renda kanga ta suku bo ta pasa bandi Melania van der Veen bai pa tras bai vrij bin bai kas un ratu bo ta mira e kaya ta lusi no ta yu lus kanga no ta tin lus antes. Kanga tabata ni asfalt, awor ki na asfalt. Ya, ya, awor Ora ki bo si. kana bai bandi koi E manda. trasa ta kaminda tera no, kaminda Precies. tera mondi ku Si. kunen. Si. Despues nan a traha en kas e trasnan. Anto mi ta ta den ku grupito, anto bo ta mira ku tur hende ta ta kòrda tur kos ku nan tabata ta fe ora nan ta den box. Mi mes tun, mi por konta mi mayornan, mi tin ruman tambe mi ku bo por konta bo hendenan tur kos ku a pasa ku bo a tene nan papia, nan ta ta keda straño. Juist. Anto mi ta ta den kren ku ta mira kos i. Nan tabata sende gewoon anochi ke mi na aura, ke mi Na no aura ta kere. sende kon bo laga no. Anto komo un mucha chikitu ta parse, pasobra ya mucha chikitu ta nan ta mabu lok, nan ta bisa mucha koe kèn bo ta wak. Bo ta mira otro seno. Paso nan no ke pa bo usa e koe, so dor di miedu ku nan tin. No, pero ami no ta bai kaya, mi ta hopi franco ku bo, ami ta ta mira ku ami ta ta hopi miedu, m'a resa pa mira nan mas. No, mi ruman muhé tambe ta mira tur ko. Lokual ku bo ta mira ta hopi eng, tin ta bunita tambe, Tin ta pasobra. bunita, tin ta bunita, pero Sí, mi bo ta mira ruman. diablo ku kachu, masha den paña pegaditis bisi masha nechi mes. Mi ruman homber ta ta mira ku nan. Awor m'a bisa bo diablo, eh. Ke men echt hende ku kachu, Sí, bisa. pegaditis, Bo bunita ta mira, figura, no? nan ta yama, nan ta yama nan kos alma malu. Alma malu nan ta, pero dikon nan ta bunita asina? Anto e momento ku bo ta mira nan. Deceive bo no. No, no, pero bo ta mira e kachu, e momento ku bo ta mira nan aña nobo. Ora di tiru ta arma gado, ami ta kere mi ta tan chikito ora mi mira e kosnan, no. Ma ta mira nan pasa kore. Tin sierto momento, manera tin hende ta mira nan den kuaresma, bo e palu ku konai, tur e konai, mi ruman ta mira ku, si sa tin Tin un dra un gai ku pasa e dragula ei riba no. Bueno, ami no por a mira, so e ta asina, e si por a mira nan. Sí, tin hende ta sta Pero den ami ta saku. mi ta sinti nan sí, mi ta sinti nan, ke mi a mi ta sinti nan energia, sinti nan ko, ke mi tin un kom ku un energia ku ta banda di mi ku ku no ta bon, mi ta sinti e misora mi ku ta. Sí, mi sa kiko bo hende ta li, bo ta hincha, anto bo kabei tambe ta lanta para. Mi ta sinti igual mesora ken ku tin ne banda di mi. Pero awor ku tin bia foran ta bin djaleu mi ta mira nan. Mi ta mira nan mesora ku ey, esaki no. Pero aya e ta bin ku hende ku nan seka nan. Pero tin nan tor nan ta nan so tambe no? Sea, sea, sea. Tin ta nan so. E tin ta bin ku nan. Sea, pero tin hopi hende ku por mira. Ku ta zover nan ta manda nan pa lus. So ta bia esnan ku ta ku ta buska lus nan ta nan nan ke nan por haña lus. Pero tiene ta para wak nan ta bisa bo tin hopi kos ku ta ku ta ku ta huntu ku bo ku ta di bo nan mi yuda bo kita nan. Mi a bisa shon nan tin nada mor sa laga tur mi kon nan seka mi. No mi ta bisa nan no mi tin nada kita. Si hopi ta hasi konesion nan ta bisa mi konesion nan ta bon den binti ku kon nan ta hopi leu. Mi ta bisa nan no ami tin miedu nan kumi ene nan ku ta kumi aki nan ta hasi mi daño. Mi laga nan bon bon Ok, ah, dus maske cuanto cu bo tin, bo ta sinti otro hende ta mira nan, tin ora bo men ta mira nan, nan t'ei? Bo men, mi sa cu nan t'ei. Ah, bo sa Pasobra cu mi ta sinti nan, nan ta laga mi sa tur ora cu nan t'ei. Anto, m'a papia cu africano caba, pero toch mi ke papia cu abo, crioyo. Sí. Nos ancestry, nos ta yegando na final si, pasobra nos a dek tur cos caba, nos a papia di muziek, ke men di si bo san ke algo vencer. Como musicante ke meta papia es parti spiritual, pero ora e ta riba su trabao, bo ta un guy profesional ta papia di trabao, Mi ta normal locual di ke esaki e ta gewoon comparti cu bo, esaki ta parti priva, ke mende ta separa nan nechi tambe. Anto bo nos a papia tambe di unda nos a a a bini, cu nos a bay tur caminda, cu algun di nos ta di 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 America, Africa nos tur len cu otro. Anto mi kier a puntra bo si tambe pero bida no a cuminsa na Africa segun bo informacion, a cuminsa tur caminda pareu. Anto no hende no a traha nos. No Anunnakis, no no nada. We zijn allemaal verhalen. Nos a colectivamente nos a kies obi aki no. Anto e pakiko bo sa ta dikon nos kolektivo nos a bin pa drecha un kos si pero e dikon. Hopi di nos a bin riba riba kòlin di Madre Tierra. Bo huni. Madre Tierra pero ta ta tin un ser aki nan òf e tera mes a bisa. E energianan dor ku nos ta konektá na e energia overal met alles bo huni anto nos ta energy star being nan ta yam'é yen kos anto e ta hasi sierto callings. Sí. E naturalesa, e ta bia naturalesa. Ta esencial di calling pa e beings-nan di luz bin. Sí, Pasobra nos ta bin. nos ta hopi kinan. Uni pas casi, casi nos tur. Sí, Bo uni, ok. bo uni cu pero cada un awor aki tin hende cu lo bay, tin hende cu no ta, no ta mak mee e, e, laga nos bisa e transicion cu nos ta, nos ta bisa di, cu nos ta drentando aki. Sí. Pero nan ta bin bek. Uni nan ta bin bek pa nan mak mee e e new age. Bo Ke nos keda reenkarná, reenkarná. Ta ki nos ta keda reenkarná anto tin un dado momento nos ta live bai otro kaminda? Bo por bai ta bo ta skohe unda bo ke bai no. Wat depende kiko bo ke. Ke men di bene de kolektief tòg individual bene de kolektief nos Si tin bo si bo pasa bo outonomia. si bo pasa si bo pasa bo laga nos bisa bo Bo kosnan akinan, e kosnan ku mester a pasa. Bo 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 ta por skohe pa bai un otro planeta, pasobra ta un planeta so tin. Ok, ke men di nos ta papia, nos ta beki nannan pa yuda i siña algu, ora nos kaba nos dul, si nos ta bai na e bron bek of nos ta sali bai. Bai bai loke nos ta yama kas. Si, pero lokual ku mi ta komprondé, anto si abo mira otro kos, bo ta bisa mi, pasobra awor aki ta esei ta e bèrdat ku tin den bukinan. Mi sa ku ta bèrdat, pero lokual ku nos a lesa. E dimensionnan ta verschillende domes tin. Mi ta komprendé bo ku parallel worlds. Ta den otro un dome bo ta bai. Den otro, ah, den otro, na un otro planeta. Anto bo ta ña bo ku otro ser, Otro otro ser, kapasidat. mas avansá. Tin planetanan ku ta hopi mas avansá ku e. So nos ta un planeta tipo dos. Anto, m'a komprendé nos ta bin akinan tambe, anto aki abo komprendé. Pasobra makiná nos ta sinti, nos ta enkarná, pasobra makiná bo ta sinti doló, pero den otro dimenshonnan bo ta krea ku instantáneamente sierto eksperensianan ku bo ta. E eksperensia na Earth ta otro for un eksperensia na un otro planeta. It's not the same. Oguné? Anto, esaki ta mi lastu pregunta over spiritualidat, pasobra nos a duna tur e topikonan en kasi mesun tantu minüt. Kon nos sa ku esaki ta bèrdat? Lòs di fe bo gevoel, pasobra ora Hitler hasi mal e ta tin su rason, e makabanan ta bati nos, e ta e p'esei esei ta bèrdat. Awor nos ta meditá ku tur eseinan ta. Kon nos ta sa ora nos tin e bèrdat? Pasobra wak, nos ta resa tur dia, Aleluya Dios, yora ku yen ku pidi. Awor mi ta bai meditá, sera mi kurpa den kamber, mi so ku mi so. Anto mi ta bisa esaki ta bèrdat. Kon bo ta e afirmashon ku bo por krea kos òf bo ta e piano trai bo, bo ta lanta el aki so sweef. Bo sa kon? Esei ta hopi kos ta bai aktivá. E ta bai e kosnan ta bai aktivá durante tempu paso t'esei e pregunta ei tin mas hende ta hasié. Ku ta bo so. Anto mi ta bisa semper mi ta bisa nan kòrda bon keda trou bo bo hart bo intuitsi. Anto bo tin un siña skucha. E bèrdat ta resoná ku bo, e ta bisa bo. Bo huni, bo ta haña sa, pasobra e ta manifestá su mes tambe. Bo huni, e ta bai manifestá. Hopi kos ku nos ta papiando hopi, bo ta bai mira hopi kos ta bai manifestá den korto tempu, e ta bai manifestá. Bo ta kuminsá mira ku bo ta bisa, hey, nos a papia hopi dje kos aki. Bo ta e konan ta kuminsá sali. E nan ta kuminsá zweef gewoon sin ta un kaminda. E konan ta, bo ta kuminsá mira kos, pasobra el a ta kosnan ku a pasa kinan na Earth semper. Bo komo bo ta kuminsá mira kos, bo ta mi nos ta kuminsá interkambiá ku otro biensnan di otro galáktika ku kon ei. Sí, pero ese lokual ku bo ta bisando, mi a komprendé ku ta ta tin un ser ku ta ta komuniká telepátikamente Anto e Anunnakis ta bin hinka nan DNA ku Lil en Lil ku tur eseinan kambia nos. Pero bo di ku un mes ei Wak, ta. e Anunnakis ku ku nan ku nan ta papia di djei, mi no tin, mi no a bai focus riba dje. Mi a wak algun kos di nan, pero. Tin buki tambe, no? Si, tin buki, tin films ku yen ku, pero e no ta resoné ku mi, no ta bisa mi masha. Ok. Anto o si un kos no ta bisa mi mas e no ta resoné ku mi, mi ta lag'é. No ku mi ta bisa ku helemaal ke lo no ta eksistí, pero mi ta lag'é rus paso mi no ta mi no ta resoná kuné. Mi ta sinti e. Echo ku bo no ta resoná kuné, esei ta nifiká ke no ta bèrdat? No, esei ta nifiká ke no ta bèrdat, pero mi tin ora mi tin e no ta resoná ku mi, mi ta bisa wak, e por ta bèrdat, e por ta no. Pasobra mi ta lag'é open. Pasobra mi no ta Mi no ta close nada, mi ta laga tur cos open gewoon. Mi ta scucha, mi ta orienta, mi ta wak, mi ta scucha tambe, pero mi ta laga tur cos open. Anto e locual cu bo ta papiando di dje laga tur cos open, nos ta yegando na final, pasobra nos a papia cu bida cuminsa diferente caminda na mundo. I na Merka tambe nan di ku awor aki tin e piramida di mas bieu ku tin na Afrika eh. Anto bo tin e mayanan tambe ku tin piramida anto bo ta komprende ku Colmex nan ta ta tur kaminda bo ta mira e kabesa Bo ta tin bo ta tin na Peru tambe no? Peru bo tin na Australia tur kaminda tin e piramidnan. Bo komprende anto hopi hende loke nan ta hasi nan ta bisa bo ku nunka nos lo haña sa bèrdat. Mi di nan no nos ta bai haña sa bèrdat. Paso awor aki ata nos ta mira tur e bèrdatnan ta sali, ki mi bo ta baña sa. Ami a bai Egipto, ma bai ke mi a mira ku mi mes wowo, lokual bo ta mira e skripturanan, ke simbolonan ku bo ta mira, ophetonan manera nan ta bulando, anto eseinan ta usa, bisando awor aki ku ta ta tin extraterrestre kaba kinan, Anunnakis. Nan ta bisa tur ku nan ta tin Arcturiansnan, tin tin hende di nos ku ta papia ku Pleiadians. Ku tur e sernan e sernan ta bin kinan semper. Ta p'esei nan ta duna nos nan den pelikula tambe. Pasobra bo por traha un kos ku no ta eksistí. Ku un hende no tin un fantasia asina pa e por krea kosnan. Pasobra nan ta eksistí pero ki ta pasa? Nos ta wak e konan hopi bia als film, fantasia. Pero di unda nan a saka e fantasia? Unda pasobra nan ta mustra nos en principe nan ta mustra nos fragmentonan di bèrdat den e peliculanan. Pero hopi bia nos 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 ta laga nos por e wòrdu entertain. Sí, sí, sí. Bo nos ta lèt òp riba e detayesnan den e peliculanan nan ta pone nan. Sí. Subliminal message nan ta pone tur kos pero hopi bia nos ta ay no ako ta existi. Anto ta besei mi ta besei hopi bia m'a stòp di diskutí ku hende tambe. Mi ta mas, mi ta skucha tur hende, mi ta respetá tur hende na manera kon nan ta mira e kos. Pero mi ta laga, mi ta bisa nan bo sa, mi ta laga tur kos open. Mi ta bisa bo ku e koi no ta bèrdat òf so. Mi ta rekordá nan ku nos ta den un spiritual evolution, nos ta evolve, ke men di no ta, bo no tin keda wantá na un kos so as bo realidat. Bo mester ta open, bo ta neim'é, pero Laga tur kos obo pasobra tin mas informashon ku bo por haña bo ku por kambia loke bo ta kere den dje òf loke bo ta pensa ku ta bèrdat. I ta p'esei tambe mi ta ta ke bo na mi podcast. Mi tin un dokumentario di bo pa tur hendenan ku ta na kas por bai na su Facebook mes tur dia ta na bo un pida pero ami kier a akumulá bo ta tur kos un samenvatting ku bo ta haña e base. Anto si bo ke sa mas bo ta bai su kanal mes na Facebook kaminda E ta papia di tur tópiko, plus e ta mira ki ta pasando riba Facebook anto riba social media, e ta duna su opinion pa su hendenan. Anto ke mester mi ta agree p'esei mi a aserka bo tambe pa nos por papia pasobra mi ta ta ke bo riba e kanal aki i nos ta buta un bia mas bo e video aki tur su rekisitonan i tambe tin kosnan ku kaminda nos hendenan por siña ku nan mes por bai Ontwikkel nan mes, wak buska informashon si nan ta kurioso ku bo duna mi ku bo ta buta kinan. Anto hendenan ku bo ta sigui tambe aparte di e bukinan ku bo ta lesa eksperensianan ku bo mes tin, ku mi por haña linknan si ka bo mi ta buta nan abou ku nos otro hendenan tambe, nos hendenan, pasobra nos ta papiando papiamentu, pa nos hendenan tambe Pa nan por haña wak informashon. Anto mi ta kere ta. Ta algu di nos, pasobra si bo bai wak antes bo ta mira aña nobo o Pasku, lokual ku nos sa ku no ta koe selebrá eigentlik pasobra oktober ku desèmber no ta kai riba e dia. Bo ta koe Ku tur esei desèmber ta di dies luna, no ta di dies luna, pero ya esei ta. Kambia i agrega algu así. Ya, mi ta kere tin hopi informashon, ami mes ta. Mi ta aboneer na Shaman Dura ke tin hopi informashon ku bo por siña di bo mes. So e ta e ta mas di focus riba e e e hende mes. E siña bo hopi kos. Anto tin hende ta gusta manera historia, verhaal. Anto si nan ke sa verhaalnan di nos, un guy ku mi por rekomendá nan ta Curimeo. Curimeo ta un guy di Costarriqueño, pero e biba na Merca, pero e tin e informashonnan. Habla hispano of ingles? E ta habla hispano pero e ta papia ingles tambe. Ok. Pero su podcast ta na ingles? Ingles, na ingles e ta. Pero e ta e ta e ta lesa for di e documentonan. Tin bia e ta papia na spañó. Paso si e hendenan ke mas e parti di spañó ora bo tin bira let di dje. Ok. Paso e ta hasi awoki meer algemeen pa tur hende. Si, si, si. Lokual ku mi gosta di bo na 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 Facebook. Lastu kambio di aña bo a bisa respetá tur hende kaminda nan ta hasi nan ta lei selebrá nan asei laga nan selebrá nan fiesta i si bo ke splika nan kos splika nan bon no kritiká nan anto esei maya masha nechi kon bo ta presentá e kosnan. Mi no ke trese pasobra si no mi ta kontinuá ku e divishon pasobra bo ta tin un energia negativo dor di point vinger riba hende mustra hende pasobra e echo ku ami ta awake no ke mende ku e otro hendenan ta dòm. Bo komo nan tin nan tempu, nan tin nan tempu ku nan ta ku nan ta haña informashon. Pero tin loke ta pasa ta ku tin otro hendenan di nos ku tambe a bini den un un state of awakening pero nan nan no por kontrolá nan ego, nan no por kontrolá nan energia. Anto nan ta kuminsá point vinger hasi manera nan ta mas sabí ku tur hende. Bo no ta mas sabí ku tur hende. Ta simplemente nos tur ta bezig ta awake awor ki haña informashon. Nos ta supos di kompartí pa krea un otro energy riba e planeta. Si mi bai ku e mesun mentalidat, e mesun di ataká òf mustra ku hende ta bobo òf bo no sa nada, bo ta den e cycle atrobe. Anto ta esei ami ta hasi, esei ami ta konsiente di dje. Anto mi puntra bo hopi kos, bo a splika hopi kos si, pero e awakening ei, bo splik'é un bia mas ta ke esei ta nifiká awakening? Bo sta na final pero. E awakening loke ta pasa ta ku laga bisa domingo ku bo ta bo ta bo ta kanando den desierto bo no tin lus, bo tin strea, un tiki luna, bo no tin hopi klaridat. Anto Na sierto momento bo ta manera haña un klaridat. Bo ta kon un klaridat ta bin. Pasobra dor e informashonnan, ora e informashonnan ku bo ta apsorbé tambe ta aktivá kos serka bo. Esei a pasa ku mi. Ke e informashonnan ku mi tabata buska, pasobra mi mes tabata buska. Anto na sierto momento e ta aktivá. Sí, e ta presentá tambe. Pero e ta zona manera Illuminati, bo wòrdu geluminé, bo wòrdu iluminá. Iluminá, sí. Te mei e palabra Illuminati no tin nada demóniko, pasobra nan ta asosiá ku e komo. Nan ta, nan ta, nan ta bisa di lus, nan sa. Hone, anto nan, i nan ta usa e, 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 e abilidat ku nan tin, e knowledge pa nan mes. Dus e kore ke nan ta kritiká riba, Ey, Beyoncé ta Illuminati, demoño, Illuminati ta nada malu. Illuminati ta gewoon illumination, no so. Hone, pero nan ta usa e knowledge pa nan, nan, pa nan profiteer. Hone, nan ta usa e knowledge. Anto esei ta siña malu? Esei ta buta ku nan ta nan ta nan ta bai atrobe nan ta bai krea divishon. Anto lokual ku ta e kontra bo? Manera nan ta bisa pasobra bo papia wòrdu energia si bo di nan ta us'é pa pa nan mes benefisio ke menti lokual ke nan ta papia pasobra nos ta follow hende nan ta bisa ku ora Beyoncé Kenny Knight ta riba stage nan ta wòrdu poseé esei ta illuminati tambe? Nan ta usa wak nan ta E artistanan tin di nan nan ta kos ku energianan malu, bo kono? Anto e energianan ta duna nan kos, nan e fama ku tur kos, e ta un sistema, bo kono? Anto esei nan ta usa, esei ta e energia, pero esei ta e energia otro, pasobra bo ta usa, nan ta usa tur dos. Ke men di ora nan ta bisa ma nan a bende nan alma ku demoño, diabel, ta simboliko, no? Simboliko, pasobra bo ta. Ke men di un Lucifer, nun ta un kos simboliko. Simbóliko pero bo ta kos bo ta ya nan ta traha ku energianan si un energianan Ritual e ritual anto e energianan ei si bo tin wak bon ku ora bo ta traha ku nan paso nan ta nan ta kobra bo bek. Anto informashonnan ku bo tin ke meni ta bèrdat ku nan ta bai sakrifiká yu hende tur esei no. Kon ai nan ta hasi nan esei nan si ta sosodé paso e. Nan ta bai diep esei pa No si no ta tene oppervlak. Si pero ta dis pa bo tin un idea ke meni e ta e ta un kos ku ta bai asina diep Anto e ta tuma su tempu pa bo por absorvé tiki tiki, tiki tiki. Hone, paso si bo absorvé hopi di mas tambe e bo tin mai kai manera den un, nan ta yama un psicose. Sí, un depresion. Sea, paso e bo ta haña bo kusina anto na un gegeven moment bo mente no sa mas kiko e tin ku absorvé komo bèrdat. Bo hone, ta p'esei mi ta bai tiki tiki ku nan. Anto di mes ora bo neem e informashonnan tiki tiki, Bo ta plas nan rustig, bo ta bin kuminsá komprondé ku nan tiki tiki. Anto, kin ta bisa bo hendenan ku ta bezig ta oprimí nos, usa nos energia? Bo ta kere nan tin un problema ku nos ta firmando e video aki? No, nan por hasi nada, pasobra nos ta nos ta riba un otro energia. E energia ei nan por kuné. Nan ta den e lower Energy so no por opera. Tanto ami ku bo ta proteha. Osea, ami si ku no su Fora bo ta kubi bo ta proteha. Pasobra ta un kos bon nos ta nos ta hasiendo un kos bon. Anto lokual ku mi a komprondé wak, bo tin bo tras bo studio t'ei, anto bo tin un studio mas grandi ku tur esei, no? E frekuensia ku nos ta saka CD riba dje pasobra bo ta papia di frekuensia, bo komprondé ta un e frekuensia 44.1 ta pa konfundí nos. E no ta den balansa. E ta resoná ku nos. E ta resoná ku nos. Awor dikon nos no ta kambia mesora bai den armonia manera bo ta sinku shen binti ocho, Awor ki awor ki awor ki mi ta bai kuminsá kuné. Mi ta kuminsá graba den kuater 32. Oke. Unda mi ta tune ku nan na kuater 32 na modo ku e muzik ta bai kuminsá resoná. Uni ku bo. Pasobra ta bisei nan shefe e kuater kuarenta. E ta resto ta bisei awor ki bo ta tin ora bo ta tende un ta bisei ora bo tende muzik laga nos bisa di añanan setenta te ku ochenta ainda Beatles ke tipo e e kos e ta resona ku bo. Bo skuch'é bo ta sintié gewoon. E ta kura bo tambe? Si e ta kura bo manera hopi kanshon ken mas ta ta hasi e konai. Ta tin po, mi ta kòrda wak Segun mi ta John Lennon. John Lennon, Si. John Lennon ta ta un, tin sierto piesanan di Bob Marley nan tambe ta grabá den kuater 32. Bo ta sinti Anto hopi kos klásiko tambe ántes, nan a kambia despues. Si. Pasobra e ta resoná ku bo, e ta trigger bo DNA, trigger bo spirit, e ta Si, si, si. e ta aktivá kos ke bon. Si, anto maten tin diferente pa pa kurashon i tambe. Si. Bo tin e fòrkinan tambe. Bo ta haña yaki, mi ta ta fòrk yaki. Ah, yaki awakening, si. Si, e gai ta usa e kosnan, anto bo ta haña chinesnan tambe ku ta dal bon, anto bo tin e e kòmnan. Si, healing, sound healing, juist. Anto bo ta haña, laat mi wak ta ken mas, Dòkter Sebi. Dòkter Sebi tambe tin, tambe ta traha meditashon, si. Pero e ta ta usa hopi. Si, awor ki mi mes mi mes a krea e sonido di meditashon ei. I m'a tende te na Kòrsou mi ta menshoná su nòmber, ke mi bo ta mira internet ta bon. Te na Kòrsou m'a tende Sheila Sheet. Bo ta tende dje gau? Si, si, ah si. Anto a despues kila m'a topa un gai ta bendele komo un wondermiddel. Ke mi ta kura hopi kos, bo ta sinti bo Mi mes a us'é, mi mes a us'é, e ta bon, e ta, e ta bon pa energia. Si, anto pa yòmbi melan tambe. Si, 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 si. E ta, e ta. E ta traha pa hopi kos. De dal ban di Jesus so na, E ta traha pa hopi kos, anto ke mia tambe ta bon, sea moss. Si, si. Sea moss tambe ta hopi bon. Mi ta bai menshoná su nomber, bai si ku un artista na, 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 na Amsterdam, el a traha un sea moss pa mi. Mi mia ta traha nan tambe. Bo ta cumpre, bo ta cumpre. Unda bo ta ye awor aki? Pasobra ta dificil. Awor aki el a bira cu bo ta ye riba internet un tiki. Awor aki tin un lugar na Almere. Si, ok. Nan ta trae, ta bin di Jamaica. Si. Hunde, pero bo ta haña sea moss aki nan cu ta bin di Irland ke lugar nan. Bo ta cumpre, anto bo ta. Si, e ta bon, e ta hopi bon. Si, lechi condens bo tin caden cu tur e coni. Campeon, bo dal un glas. Ami ta us'e, laga bisa mi ta traele. Bo tin ku lag'é si bo tin ku lab'é bon, anto lag'é soak den awa henter anochi, anto mi ta lanta mainta, bente awa afó, anto mi ta blend e, pon'é den bòter, anto mi ta but'é den den smoothie, bo por but'é den kuminda, bo por kom'é rou. Si, pero bo ta kombiné, pasobra ora mi a ñe di kome, bebe, anto mi a ñe komo un drank, mi a ñe komo lechi kondens, noot, den stout, den. Bo por bo por I mi a sinti mi dos siman e homber no. E koe e koe tin shen dos laga nos bisa dje e e kon ta bisa proteina of proteina no ta kòrda awor aki. Stali moringa e ni ta bo tin tur e vitamina si e tur e kosnan. Anto e ta na bo 92 di e shen e shen dos e sea moss ei. Anto depende kua tambe pasobra bo tin esun ku ta purple anto bo tin esun ku ta diki mas kla. E purple ta nan ta bisa ku tin mas tantu kos den dje, mas di e kosnan e mineralnan. Si, anto bo ta e moringa mes bra. Si, moringa tambe tin. Anto bo ta e shilashi tambe, ta unu bo konosé via Kòrsou. Ta un kos ku nan ta kue den. Mi mes ta tin e laso pero per ongeluk Mi ma luego ku nos ta ta limpia kas aña pasá, m'a benta e pòchi afó per ongeluk. Per ongeluk? Sea, pero bo ta bo ta haña kinan Ahora mi ta bai buska den koishushi unda ta. No, bo ta haña na spiruela punto net. Ah, spiruela. Spiruela, sea, einan ta bende hopi hopi djikonai. Sí, pero ba dale, e ta ta e ta e ta e ta hasi su trabou manera nan ta bisa, berdad? Hopi energia. Pero nan ta bisa si ora bo dal bo cuminsa tin un galiña si pa bo pa bo pluma. Sí, ma ma como de pero los esey pasobra No, e ta si bon. bo no tin e galiña pa pluma bo por usa el pa bo traha traha un Creative tambe proyecto sea. bo como Ta depende con bo ta usa bo energia. Sí, sí, Pasobra e ta pasobra e ta e ta juist. e ta lanta bo energia enton e ta E ta yuda bo pa bo bo ta creativo. Juist, anto bo ta keda strong, anto wak bo bai pluma galiña great si. Sea, pero pero loke ta pasa ta cu cu e ta e ta cos bo manda loke energia no bo ta. Si, mi sa kico ke mendi, anto ta un manera natural cu bo no tin cu bai wak Viagra ke porcarianan cu tin. Pero e ta bon si, pa creatief, bo por usa bo parti creativo kuné. Ke me ta yuda ta mi un ku usta, nunka mi no a dale, bo chek no ta bai wak. Pasobra esei ta den seru nan ta kue no. Si Himalaya, Si, den seru. Diferente kaminda bo ta yen riba planeta, anto e ta bon. E ta bon, pero bo tin ku uniko bo tin wak bon si pasobra tin nan ta pasa bo fastball tambe duna bo Fastball tin si porkaria. Bo tin ku wak bon. Anto, den tur e kombersashon mi a lubida puntra bo. Ayahuasca, ta esei e shamanan ta usa? Ayahuasca ta na tin shamanan ku ta hasi e plant medicine. Anto esei ta un kaminda, tin kaminda ku Bo ta nos ta bai? ñe na Peru nan ta No, hopi. pero na Hulanda kinan, pasobra mi a siña ainda, No, pasobra na como na bo a siña kaba mi a siña ayahuasca? kinan, Si. pero mi a siña ku un guy ku a bini di Venezuela. Anto e tabata un bon experiencia, locual cu mi a tende, anto bo ta bisa mi si of no, bo ta bisa mi ki ta bo experiencia, ma comprende ora bo dal ayahuasca, anto bo ta yega, prome bo ta mira yen cos mal, despues bo ta haña tur bo contesta, no ta cuadra cu bo ta pasa den. Si, paso loke ayahuasca ta haci cu bo ta, e ta laga bo mira cosnan cu di mira di dje, bo dark side, bo comprende, den in het begin, cosnan cu por ta bo por mira cosnan den bo vorige leven, bo mira tur con Anto ami a hasi e tres bia, pero e di e di tres bia mi ta tin un goeie ex ervaring kuné. Den kuminsamentu mi ta tin hopi struggle paso mi tin yen kos ta bo tin ku konfronter yen kos. Pero despues mi a reach mi hart chakra e ora si ora bo a bo ta bo eksperensha ta otro bo ta kuminsa mira yen kos bunita. Kosnan great. Bo kono? Anto, ya, e ta un kos ku bo tin wak bon si seka ken bo ta hasié. Ken bo wòrdu di neka. Sea, bo tin, bo tin, si bo ke hasié ègt real, bo tin ku bai manera lugánan manera na Costa Rica ku Peru nan aki. Anto bo tin, bo tin un ègt un ervaar, pasobra hendenan ku tin e nan, nan ta ervaar. Anto e koe ta wòrdu di kweek vanaf het begin, ke men koe ta hopi kuidadoso nan ta ku nan. Sí. Pero bo ta den un trans gan paske ku nan ke ku. No, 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 bo ta keda bek gewoon, bo ta. Bo ta keda bek. Gewoon bo ta ervaar anto e. Ke bo ta tene bo portmoni gewoon seka bo nan ta Sí, pero bo pasa. ta hopi bia bo ta warda bo kosnan anto e hendenan ta safe. Ok. Bo komo anto solamente loke bo ta bo nan ta ei pa guide bo. Pasobra tin hendenan ta haña ku ku yen dark energy ku yen kos. Juist. Antes mi kier a puntra bo un vraag, sorry ku mi ta interumpi bo, pasobra wak ta pasa ora bo medita tambe bo ta pasa den un dimension masha kompliká, anto despues bo ta mira ku bo ta pasa, na mi bisa komprendibel tur, bo ta pasa manera den un onderwereld, anto bo mester miedu pa bo sigui bai. Pero ora bo ta bai ku bo Astrale body, mi sa como bis'é na. Something like that, si, astrale body, si. Bo bo astrale lichaam body, bo ta pasa bo ta bai den otro cosa. Cu ayahuasca tambe ta mesun cu pa bo astrale body. Bo ta experiencia e e Out of body experience? No tur ora, no ta tur hende. Ami no a haci e out of body e prome biaha. E di dos biaha si. E di dos biaha ki di tres biaha. Bo gune, pero e ta un kos ku e bo ta konfronta bo bo dark side, bo shadows nan ku yen ku bo ta konfronteer. Anto kada seka kada hende ta distinto, seka kada hende. Ke mene esei tin niun terapia ku bo bai tin? Wou, bo por hasié pasobra e ta yuda bo pa bo komprondé hopi kos tambe, hopi kos ku bo tin duda den dje, ku bo ta kere ku nan no ta bèrdat, ora bo ta haña sa ku nan ta bèrdat si òf no. Esei tambe ta un kos ku ta klará hopi kos, si hende. Si. E ta un kos ku ta klara si e ta klara e ta yuda hopi hende pa nan por komprondé hopi bia ki pasobra nan ta pensa hopi bia pa nan sa kiko nan ta hasiendo ki nan e por duna bo depende ki intenshon bo ta bai hasi e kos kuné esei tambe ta hopi importante. Si pero si bo bai blank ta kon bo ke sa. Ami prome bia bo bai blank gewoon ke mi bo bai sin un espektativa bai Pero gewoon. kita mi un pa hasi pasobra bo hasi e tres bia Enton un un tres bia Sea. Number angélico. Ya, osea e prome e prome bia mi mi mester hasié, bo komo pasobra ta tin kosnan e blokadanan ku mi ta tin, anto mi mes ta tabata kier a sa ki ta pasando, mi komprondé kosnan bo anto mi a bai gewoon mi a bai gewoon open. Robert papia di blokada bo ta di chakra. Sea chakra, kosnan ku ta bo ta pegá, bo ta sinti bo ta sinti ku bo ta pegá un kaminda. Bo kune. Anto e mata por yuda bo pasobra e ta e ta hasi healing. Bo kune. E mata ta hasi healing. Anto e. Anto huma e ta otro koko bo ta bebe? No, un koi bebe ta. Koi bebe. Bini un bote exikir nan ta yama un ko e ta mane un kolo mane crema asina. Anto bo ta bebe. Ta un kos kostoso of? E kos ei bo no nan ta trae special ke meni. No pero mi ke bin pasia ayahuasca bai den e kosita un koko ta paga 5000, 1000. No, depende. Mane na Costa Rica Nan tin sierto loganan bo ta paga manera un package bo ta hasi sinku dia bo ta paga 3000 3000 euro of 3000 dollar bo ta paga por ete ku estadia ku kuminda ku tur e e seremonianan ku tur e kosnan bo komo por ei nan ta e hendenan ku ta High ranking. Ok, ke men bo ta bai, esei ta bira bo vakansi sinku dia, ta bai 3000 euro rijker, niet armer, rijker, pasobra bo ta siña algu. Juist, no, bo ta haña sa un poko, e ta, hopi hende ta sali bon, e ta yuda nan pa nan por sigui di nan spiritual journey. Si. Spiritual, anto e mi ku bo ta bai bira bon den den mishon aki finansieramente. No, e ta gewoon spiritual, e ta e ta e ta hasi hopi kos, e ta hasi healing, e ta habri hopi kos ku bo mira mas mihó. Tin hende ta kuminsá mira nan ta haña nan sight abilities nan, pero no ta seka tur hende ta traha men kos. Ok, ke No ta, kada hende ta distinto. Bo bira psychic tambe, ke hende ta kuminsá mira. Nan tin hende tin, pasobra e ta e ta aktivá seka nan. E ta aktivá se kanal ta kuminsá mira manera bo ta kuminsá mira kosnan ku bista kla ku hopi kosnan. E ta yuda bo ku hopi kos. Foral e parti komprondé, e parti spiritual e ta yuda bo. Esei esei mi bisa bo sigur. Anto mi hasi laatste siman pasá mi hasi un seremonia di kakao. Esei ta totalmente un otro kos. No, konta mi. I wanna know more. Seremonia di kakao. Sea, kakao, sea bo ta kumpra kakao, e kakao puro, anto e intenshon ku bo tin, pasobra e ta traha riba bo kurason, e ta open bo hart. Anto bo ta ku ora bo, di mes ora bo meditate, bo ta kuminsá mira yen kos, bo por kuminsá mira kosnan delantá, wat alles gaat gebeuren. Anto esei mi a wak siman pasá. Bo ta mira bo mes, bo ta mira bo mes, pasobra bo ta connect back cu e spiritual realm, anto bo por mira e cosnan prome cu nan pasa. Bo ta mira e conan cu lo bin in de tijd. Un e cacao ceremonia ta hopi bon. Un bo ta hacié, ami cu Rey cu un mucha muhe mas a hacié. Ta bin un mucha muhe di Zoetermeer ta bon den dje. Ok. Ke men di, anto ta matende cu bo curason ta eigenlijk tambe ta un mente. Sí, pasobra eigenlijk bo kurason ku bo mente mester ta den sin ku otro. Ora nan ta kana den e sinkronisashon. Bo tin dos mente ku otro palabra, ok. Pasobra bo tin aki den bo mente kreativo, pero bo tin esun ku bo ta feel, unda bo ta sinti, unda e hart, anto ta e hart ta esun ku ta pone bo manifestá e ku nan. Unda, pasobra si bo hart, si bo ta por feel e ku nan promé ku nan bin serka bo, Bo so bo ta bo ta bo ta kuminsá eksperensiá e konan, bo ta kuminsá feel ku bo, bo ta kuminsá experience e konan promé ku nan yega serka bo. Bo ta kuminsá mi bo komo esei e Sí, ta. sí, sí, manera nan ta bisa lei di atrakshon ke men bo ta sinti si bo ta bisa bo ta un kantante awor aki anto bo ta sinti ku bo ta e kantante anto bo ta kuminsá pensa manera awor ki bo ta Ya, bo ta vertrou, si awor ki bo ta vertrou anto bo tin un konfia tambe bo kurason bo ta trek e konan. Bo ta trek tur kos na bo. Bo komo e koe ta. Anto mi mes a kumpra kakao. Bo ta kumpr'é gewoon tambe na Spiriwela. Bo ta kumpr'é pur, anto bo ta bebé gewoon. Bo sa, bo ta sende un bela, bo ta bebé, anto bo ta bo ta meditate. E kuent di sendemente bela ta kiwa? Mi ta puntra bo dos kos. Pasobra nos a yega dos ora kasi kaba. Ke mi mi ta masha kontentu ke dokumentario sufisiente pa mi yende nan na kas ku nan por bai wak i skucha un par di be, saka lokual nan ta mester anto boy di video tambe di tur kos. Ora bo a puntra bo kaba i no puntra bo un bia mas, si un hende komete suisidio e ta bin bek gewoon. E ta bin bek. Pasobra ta e me a kòrta òf su bida. E ta bin bèk. Pasobra dor ku dor ku e no a kere den su mes el a el a laga miedu domin'é. Pasobra hopi biaha nan ku ta kometé esei ta miedu ku ku nan overthinking ku yen ku depresi nan ta hasi ku nan. Bo huni? Pero bo mes un kaba kinan kaba kita bo Herman Brood ta bin bèk el a bula fe el. E ta bin as iemand anders. Huni? E ta bin bèk. E ta bin konsiente. Pa kaba e lokual ku no a kaba di a pasá òf e ta kuminsá kompletamente di nobo? Dat is, dat is wèl, mi no por bisa bo ku e ta bin ku e konsiente, so e ta dependé wat, wat is in de soul contract e kis di nobo. Ah, ya, ya. No, pasobra mi a komprondé tambe ora bo bin, bo bo kis pa bin komo ami òf bo ta bin komo Albert Winster, anto bo ta yena e ròl otro manera. Sea, Kesei. si bo ta hasi e choice nan, bo ta skohe, nan ta yam'é soul contract, mi stalo bibiá. Ya. Nan ta mester al kontra. Pero tin ta skohe pa pa nan bin ku awake. Ke nan ta ke ora nan lanta ki nan ta pero bo tin ku depende kua ouders bo skohe. Anto no. Parents tambe ta un ròl. Ok. Bo ta un ta bo ta kis bo hende nan pa bo esperensia ku. Juist. Hasimentu brua ku winti ta un problema, wierook? Wierook no problema. Hasimentu boso ta e brua ki konei ta ta santeria nan ta hasi. Santeria, ok. Santeria nan ta hasi. En bo pidi mal bueno bo koe awe ta bira riba bo mes. E ta bira riba bo mes pasobra bo ta bo mes ta yam'é riba riba bo. Ok. Une ami no ta kere den yunchi konei. Ke men no vervloek nu hende. No, anto vooral anto vooral dje tempu dje awoki. Awoki ta awoki ta traha mesora. Ke men bisa den rai mi ta vervloek boko awa. Ke men ami tin ku ami kai. Se ami uniko mi ta verspreid love. Amor so. Love ok. Maske kuantu daño hende hasi bo. Sea awor ki awor ki manera tur e konan ku mi a pasa den mi bida tur hendenan ku whatever ku nan a hasi mi a pordona tur laga los. Ta p'esei mi por ta trankil ku nan. Pero bo ta pordona, bo no ta lubida si bo no pasa mesun biaha si. Si, mi ta lubida, mi ta laga e pasa. Pordona, ok. Mi ta pordona bo si, mi ta laga e los, ma mi no ta bay keda kana kuné riba bo hart. Pasobra tur loke ku bo keda kana kuné riba bo kurason, bo hart ta bira mas pisá. Ah, mi ta komprendé bo. Pero ami ta kere den pordona distanshá. Si. Pasobra si bo no respetá mi, pasobra mi ta respetá mi mes, mi bisa no, no, no. No, mi ta Keda bisa bon asina. bon, nos por papia kuminda, pero ami no ke abona bo. Asina tambe ta e manera ta oke, Asina, oke. asina kon bo ta laga hende den su eigen waarde. Oke. Hone, pero abo no mester ta bezig ku renkor, pasobra hopi hende ta keda kana ku Ku den rabia. ku rabia, renkor. Si. Hone, pasobra hende, Vengativo. hende por ta la hasi un kos pa wake bo op, siña bo un kos den bida. Si, lokual nos ta papia hoy, ku e maldat e dei pa Sí, duna pasobra bo tin hende mes ku pa ta bo bini den bo krea. bida ku nan ta bini den short time, Si. short period of time. For a reason or for a Un season, reason, si. sea, pa siña bo un kos. Pero tin hende ta tum'é hopi personal. Esei ta konta nan hopi biaha ta keda ku renkor pa hende, nan ke mira hende. Bon, tin mester atendé ku hende, pero bo por lata e lòs, pasobra ta e ta bai pa abo. Abo? Abo tin ku lata e lòs. Bo ta keda kana ku tur e kos riba bo. Sí, sí, sí. Na antias nos ta bon den e kos i ora nos ta yòn konsumí, ta ora bo ta bira grandi bo ta kuminsá kosa. Anto dat zijn ook al die dingen ku hopi biaha bo ta tende nos hendenan ta bisa ku nos no ta gun otro. Dat zijn al die dingen ku tin ku nan ta kana kuné. E e e konan e e renkornan ku yen kos ta yen kos tin. Sí. Hopi kos tin. Hele rare vraag mi ta bai puntra bo ora ki ku no tin niks te maka ku bo persoonlijk, pero ta kos ku bo ta mira hopi be nan ta bisa ku nos di Kòrsou gusta muhe asina tantu i nada di aber ku bo pero tòg bo a verdiep den e kos ei ta dikon nos tin e nòmber ei e hòmber nan gusta e muhe. Esei ta un kos ku nos mes a duna nos mes. Bo koni? Anto di mes dor di e doktrinanan ku e tur e konan ku nos ta mak mei kuné ta buta ku e hòmbernan ta bira asina. Anto e muhénan tambe paso tantu e hòmbernan ku e muhénan ta fei balansa. Ah, ok. Nos ta Ta p'esei. desbalansa ora. Sí. Pero lokual mi a mira ta mo kontra bo ku e bewust, no? Pasobra mi ta komprendé na Afrika e nan di shete muhé. Sí, Mi pasobra konosé. e nos temperamento hopi altu, no? Nos temperamento, e kuenti dos tres muhé e ta e ta un koho gewoon e e ta fei tempu na ya. Sí, pero mi a komprendé ku nan ta hasi kos ei pasobra Tin hopi mas hende muhé ku tin hende hòmber. Anto nan no ta yalus e afrikanonan. Ma mira esei tambe den dokumentario ku ora tin hopi hòmber tiki muhé, e muhénan tin mas di dos tres ku ta entra nan ta konten, nan ta mas sosial. Ayuda sosial. Tur hende mester ta kontento. Esei p'esei mi a puntra bo pasobra. E ta den e ta den kulturanan komo la. Mi ta mira na Hulanda aki tambe tren pasobra semper nan ta bisa antiano kiko tur esei na nos pero awor aki mi ta mira un makambe un yu chines un yu afrikano un franses. Si pasobra e e muhernan europeano nan mi ta bisa bo tambe ku e temperamentonan di nos hende di melanito ta otro for e hende blankonan ke men nos temperamento ta otro. Pero lokual mi ta bisando bo eigenlijk ta ku nan ta hopi riba nan mes. Aki na Hulanda wor ki Europeanonan. E kos aki no tin niks te maken ku e gesprek, pero ta toevallig, ma toch Toevallig, nos ta nos ta penche no. Nos ta ma mira un afrikano, mi tin hopi amigo afrikano, anto bo ta mira nan papia, anto mi tin par e afrikano. Nan di shete mama, aki na Hulanda wor ki shete mama di Nigeria, un tata tin shete shete bedrijf, for kada shete de bedrijf nan tin un manager ke ta kasá kuné. Asina nan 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 manera, nan way di hasi ku nan ta, wone. Ta nan ta den nan kultura ta. Anto nan ta bisa si bo tin mas bo ta biba shete tantu aña mas tantu tambe seka. Nan por demostra si e ladies tambe ora aki. Ke men di mi ta ta djis keda touch esei mi sa ku ki otro mi ta bai hasi e kombersashon. Tin biaha ku nan hasi e ta kosnan ku ta bai dip anto ya ami mes no por dip mi mes den e parti. Ora nos ta laga esei pa djis pa un zijstap E ta keda den e video, mi no ta bai edit nada, mi ta laga e video gewoon original, mas original posibel. Nos a toka tur punto ku mi kier a toka. Segun mi si. Anto lokual ku mi kier puntra bo, bo tin tep pa nos hendenan tin kos òf un kos pasobra tabata promé ku mi kombersa kuné e seri nobo di 2000 25, ke men di tur kos bon pa tur hende na kas, esnan ku ta wak òf den outo, unda ku nan ta, prosperidat, felisidat, sabiduria, abundansia i esei mi kier deseá nan. Ta ki abo tin pa kompartí pa nos hendenan? Bon, ami un kos sigur ku lo mi bisa nos hendenan ku E aña aki ku nan mester focus mas riba nan mes, riba nan prosperidat, abundansia, ta bo mes ta focus riba, ta bo mes ta krea ku nan. Uni, anto esei mi ta kere ta un kos ku nan tin ku bai focus riba e aña aki pasobra tin hopi kos ku bai pasa. anto ku ta bai trigger e hende vanzelf pa e kuminsá wak pa su mes na promé lugá. Anto ora e mes ta bon e por join ku otronan. Bo komo e por yuda. Bo ta bo ta join pasobra ora abo bo ta bon ku bo no tin e e stress ku tur e konan bo por komuniká ku bo ruman mas fásil. Pasobra bo tin e rabia ke ku tur e konan bo bo a traha riba nan. Bo komo mi ta bisa traha ku e open mi ta bisa pa nos einan ta mas open pa nan por haña mas informashon ku por yuda nan ku nan por mas independiente riba nan mes anto despues e ta bira kolektivo. Pasobra bo tin kuminsá un kaminda. Anto mi ta kere ta awor ki ta e momento anto mi ke yama danki tambe na abo ku a duna mi oportunidat pa splika òf papia duna hendenan e advisnan ku nan mester. Ami ta bisa bo danki pa bo openheid. Anto lokual ku bo bisa ku ta bo realisá, ma realisá ora bo a kaba duna bo mensahe na hendenan ku e aña ku nos ta bai realisá. Segun numerology nos ta den aña di realisashon. Dos ku dos ku sinku ta bira nuebe. Bo por a agrega algu sobre esei numerology of bo no ta riba e Mi no ta riba numerology, pero mi por bisa bo si ku e aña aki, loke bo ta bisando ta asina ta. E aña aki ta un momento krusial ku nos ta bai kuminsá build up, krea un new consciousness, krea un new energy on the planet. Pero di mes bo tin e e parti di loke ta wòrdu revelá, e ta sòru pa chaos, pero esei nos no mester wòri kuné. Nos tin ku wòri gewoon simplemente riba loke nos ta kreando awor aki. Sí. Anto ta inevitable ku nos ta yega konhuntamente nos doel. Komo la? Nos ta yega. Pasobra ta p'esei nos ta p'esei nos ta na bida kinan tambe. Hopi di nos. Hopi di nos ta gezond, hopi di nos ta ziet er goed uit, manera bo mes a bisa bo, un ta por Sea, bo ta fit, ke men di bo ta reverse aging. Ja, juist. Si. Pasobra dor ku ora bo no tin stress, ku bo no tin niun preokupashon, bo no tin niun overthinking, bo salud ta kuminsá Klopt. kana, bo no tin niun stress, pasobra bo no tin nada ta kana kuné ku ta hinder bo. Bo komo bo ta open pa e hende, bo ta bo tin mas, kon ta bisa, Empatia pa hende, bo ta mas kompashon, bo ta kla pa yuda. Sí. Bo komo hende bo ta kla pa yuda, bo ta open kaminda bo por yuda. Anto ta esei nos mester hasi ku otro. Sí, nada otro. Mi kier agradeci bo ta momento pa cosa. Anto fo'i dia Elsa Juliet tin nos ku otro den kontak, nos a keda gewoon kontinuamente ku otro den gesprek, great. Anto mi ta kere riba tereno musikal tambe un dia nos lo hasi algu. Sowieso, sowieso. Anto mi ta bisa bo danki un biaha mas pa e konfiansa, anto bo openheid, pasobra mi ta kere tantu ami komo hendenan na kas di hopi na dje. Ami a siña hopi awe. Danki pa esei. Nos tur ta siña for otro, nos tur. Dus danki pa bo tambe. Te otro un biaha esaki tabata Awor TV, anto kòrda aboná. Comparti e video aki, un documentario ta, bo repe partia tambe ta bon, mi no ta gerecht riba placa, anto e guy aki ta hopi bon bezig, sigue na Facebook cu tur esey. Mi nomber ta Elcito Edox y awe nos a papia cu Albert Winson, e guy soundman, muziek, arrangeur, coordinator tur esey. Corda bo tin mester ta haci tur e coe? Tur su informacionnan ta kina ora bo tin mester si su specialismo. Ok? Take care, te despues. Bye bye.